Ok, Euri. All Ja. right, tremendo. Juist, ke men di nos ta bai studia awe e marka dje bestia. Mi rumannan stimá, e pasonan ta pone e marka dje bestia, nos sabi ku e ta konektá òf e ta eigenlijk e lei dominikal. Ok, nos sabi ku e lei dominikal tin hopi fasenan. Pasobra hopi bes ora nos studia e Revelashon diestres akinan, de fakto laga nos kue nos Beibel i bai den Revelashon diestres, di kual e tema ta bai drai rondó di dje. Sí, nos tin anan, Revelashon diestres. Sí, esaki mi kier a bisa, Revelashon diestres, ora bo wak bon, e tin su fasenan. E no ta un kapítulo òf un profesia ku nos bisa djawe pa mayan e ta si dam aktivá. Dam e marka ta sali, dam e lei dominikal òf e marka lei dominikal menko ta sali. No, e tin su fasenan. Right? Anto e ta kuminsá, si nos djis skip un ratu, anto bai na versíkulo tres. Mi sa ku tur ruman ku kere hesé, Revelashon diestres tres. Sí. Bueno, nos ta bai studia huntu awe. E no ta un sermon. Ya, les'é numa. Sí, bravo. Revelashon diestres tres ta bisa. Juist. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá, i henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. Ok. Dus herida. Bo mi ta hasi ruman un pregunta. Ora ku nos haña un herida, nos raspa nos man, nos kai, nos kiko, e herida ei ta kura Tres mane bo kai, mayan bo ta lanta, el a kura kompleto? No. Ke tin? E ta tuma su tempu. E ta tuma su tempu. E tin un aña kaska, e tin ku seka, e tin un aña kaska, por ta ta ros ros, e tin un bira un tiki mas, e sanger tin ku seka na dje. Dus e e e kueru ta bin bèk tiki tiki, e ta haña su kaska ku su konan, e ta sera kompleto, despues ayo, bo no ta sa me ku bo ta tin un herida. Right? El a cura completo. Anto asina ta tambe den e sistema aki, Revelashon diestres, e ta skibí den un blòk, pero e ta un e ta den fase. Mesun kos ku nos heridanan ta cura tiki tiki, asina tambe e sistema tiki tiki e ta bin bèk na mando. Ok? Dus, den e tiki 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 tikinan ei, ke ta krese, herida ta sera, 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 nos mester kapta kada un fase di e seramentu dje herida aki pa nos por sa, ey, unda nos ta pará awe. Right? Ke men di esaki ta un kapítulo huntu ku kapítulo dieskuater di Revelashon ke pueblo di Dios mester ta hopi di focus riba dje. Mateo bintikuater tambe, Lukas bintiun. Ok, e e e kapítulonan di e profesianan nos mester hopi al dia kuné. Wak, e pueblo di Dios, Dios a dot'é ku e sabiduria di e komprondementu di profesia. Anto den e kuadro ei nos mester kana dilanti ku e splikashonnan aki. Dus e pueblo di Dios mester ta, kon se bisa, na manera di bisa spañó, na spañó, empapado. Hombre, nos mester ta, bo sa manera bo ta dòp un pan den lechi, manera bo ta traha, ta mei ko'i? Pan muwa of papa muwa? Sí, a te ko'i, sí. Korekto, juist. Papa muwa di e profesianan aki. Ok? Bueno, awor, dor ke ta tuma lugá den fase, nos tin ku studia su fasenan. Tin ruman por bisa ai mas o ménos unda nos e ta mira den kua fase nos ta awoki di e formamentu dje imágen. Mirando ku lokualnan ku ta pasando na notisia, nos ta e fase kaminda e kuer a bira ros, anto e ta e ta e ta kla pa bira hel. Ke men di na momento ku e herida, promé ku e haña e e lag di e e leder, e opperhuid, ya, e ta e ta sera ros, tòg? Awèl awor aki nos ta mirando ku e ta ros kaba, e ta kla, anto e ta serando tiki tiki. Ya. ya. Anto tin algun susesonan ku bo por menshoná ku bo ta bisa, Hepa, e e suseso aki mustra nos ku nos ta hopi serka dje serada dje herida aki. Ku nos wak ku lastu tempunan aki hopi bes den notisia e palabra religion ta wòrdu asosiá ku estado. Ke men di e e reglamentu e reglamentunan gubernamental ke men di e e Ku nos ta bisa manera awor ki Trump a bira atrobe presidente, anto bo ta mira ku su kampaña a wòrdu hasí pu a base di Beibel, ke meni a base bíbliko, ke meni hopi tekstonan di Beibel e tabata ta referí na dje, e tabata papia hopi di Beibel, anto bo ta mira kon e e e e kos ei a bolbe uni, ke men e religion ku e estado. Ta bo ta a bolbe uni, ya. Ok, ok. Ruman Steven, mi por bisa algu tambe? Sigur, sigur, dale bai. Si, e kambio klimátiko tambe ta unu. Kaminda e papado ta promoviendo pa tin un dia di deskanso, un dia di famia, nan ta heme e dia. Esei tambe ta un siñal. Ya, ya. Sigur, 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 sigur. Dus huntu ku loke Jennifer a bisa, Alba a bisa, tur ta klòp di ta mustra nos eigenlijk unda nos ta bayendo. Tin mas ruman? Mas ruman ke duna un input? Oké. Tin un parti tambe, aunke ku esaki a pasa kaba ku bo wak bon, ante e parti di gay, di ya, LGBT. LGBT, ya, e parti ei, anto tin un versíkulo den Apokalipsis tambe ku ta bisa ora e abominashon drenta e kas di Dios, bo ta mira tambe e bandera ku den asamblea di uni lastu ei, e bandera papal tambe a wòrdu desfilá. Anto Elena White ta bisa na momento ku bo mira esakinan, e momento ei ta ora di sali, no otro momento. Ya. Ya, for di e siudatnan, korekto. Ya, es ke men di Dios a duna un señal, e di ora boso mira e abominashon di desolashon ku ta pará den e lugá santu, sabi ku ta ora pa sali. Right? Ok, Jenny. Aya, tambe loke nos ta mira aki ku ta pasando ku hende, nan ta birando loko, nan ta birando, nan no ta, nan ta matando, tata ta manda yu, muchanan ta kore mata otro. Dus tur e kosnan ei tambe nos ta mira ku ta skirbi den Revelashon, ku ora e kosnan ei ta pasando, tur e kambio di klimat, awa awa ta basha kita tur kos, Dios ta, e e ora ta yegando. Juist, juist. Juist, tambe esei ta e susesonan boso ta bisa amor di hopi lo fria, right? Te me esei tambe ta importante loke Jenny bisa laatste nos a mira ku un hende, un gayon, el a mata tres hende den un dia, den un dia segun el a mata tres hende, enton e kos di mas kruel ta un un homber di 81 aña mi kere sa. El a mata ke men bo ta puntra bo mes unda e amor ta, anto si tin amor of kon diabel ta tuma posishon di hende. Ke men e ta un tempu ku anto spiritu di profesia tambe ta splik'é, e ta bisa ku ta yega un kaminda ku e krimennan, nos a mira laatste tambe den un skol adventista, tambe ta tin un tiramentu. Mi sa si rumannan mir'el, ta tin un tiramentu asta den skol ku hende a muri. Ayanan na Merka. Des asta ni na un skol adventista bo ta bisa, ah, lo ta bon, lo ta safe, lo ta kiko. A ni nan. Anto esei ta duna nos un señal tambe awe ku nos, nan bisa mayornan mester ta lantando nan yunan den e kampo. Right? So no ta safe asta na skolnan mas. Hopi tiramentu na skol. Anto, ya, hermano bai tambe ta papia di esei, kon diabel ta tuma posishon di hende pa kita bida di hende. Dus nos ta bibando un tempu hopi difisil. Pero biniendo bek loke Alba, Jennifer a bisa i Jenny, En berdad e herida aki, e cambio climatico y tambe loke Trump tambe bin ta promove pa trece e poder bek na religion, economismo, si, ecumenismo, corecto. Juist. Si, meneer Sandra bisa tambe e iglesianan ta uniendo, esey tambe ta un señal. Nan ta uniendo, mi a trece un tema riba dje segun mi dos siman pasa, di Genesis capitulo seis. Kaminda nos ta mira e fasenan ku ta hiba na Dios su ira. Right? Anto un di e fasenan ta ora ku e yu hòmbernan di Dios i e yu muhénan a uni ku otro. Esta iglesia i a a uni ku e prostituta. E iglesia di Dios a uni ku e prostitutanan yu, kual finalmente e mama ta kontrolá, dus bo ta uni ku e mama tambe souiso. Anto ora ku e iglesia di Dios uni ku e iglesia prostitutanan, uiteindelijk Dios al final ta bai sera grasia. Pasobra dikon? Si Dios su pueblo uni, papiando awor aki general, e pueblo en general, so souiso Dios tin su fielnan, pero ora e pueblo en general uni komo pueblo, Uni ke yu muhénan di hende ta nifiká e ora ei ku no a sobra nada mas pa e mundu. Apostasia ta, na nos bo tin apostasia nashonal, anto bo tin, kon yama e otro atrobe? National apostasy, anto bo tin, sea, dus bo tin apostasia normal, kon den iglesia, pero bo tin esun ku ora ta bira kompleto. Permanente. E ora Dios semper a boa den Scritura, Dios a permiti e pueblo bai wòrdu kohí komo esklavo na Babilonia, esklavo na Egipto, tur tabata ta pasobra nan a apostatá. Anto ta esei ta lokual ku ta bai sosodé tambe bèk den nos tempu. Oke, awor, pasando kaba, si, nos ta bai avansá. Pasobra e ora nos ta bai studia e ora ei e asuntu aki. Enton ku ora bon, kaminda tin un ruman ku no ta komprondé algu, para puntra, nos ta sigui. Oké. Hopi Steven, di nos, promé ku Andy? Steven kuminsá, mi kier a tòg bèrdat tòchi e pidi. Mi kier a Sí. nèt bai puntra Steven si Steven por bai ichos rustiger dan normal. Oké, oké, Ya oké. mi por komprondé ku nan bon, hè. Juist, So, juist. Kòrda para mi ora ku tin pregunta òf remarke òf kiko ta, ho? is goed. Is goed. Juist, pasobra no ta un sermon, ta un estudio. Oké, dus nos ta mira aki na Hulanda, por ehèmpel, jammer ku e video no ta den esaki, pero den e PowerPoint aki, pero na Hulanda nos sabi ku tin tin hendenan ku tin e RF chip aki boy nan kueru. Nos ta mir'é riba screen? Nan por habri, nan por drenta sierto lugá kuné, pero e no ta algu hopi famá ainda. Tin hopi hende kuné, pero no dje tantu ku bo ta bisa e ta famá. Ta gewoon algun hende nan ku ta kere a tum'é. Ok, pero mi pregunta na boso ta awe, esaki kisas por tin marka dje bestia? Ok, ma tin un hende bisa no, e otro rumannan ta pensa, e No, mundu no. tin hopi kristiannan ta bisa ku esaki ta e marka. Ok, nos ta kòrda rumannan ta tin un tempu nan ta bisa no kumpra sierto produkto na supermarket. Pasobra riba e, sí, riba e barcode e ta kaba ku seis seis seis, no kumpr'é, pasobra esei ta e marka dje bestia. Rumannan ta skuch'el? Sí. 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 Ya, esei. Mi ta kòrda tempu mi na Kòrsou mi ta ta e ku a bira un trend. Tur hende ta papia no bai supermarket wak e barcode si e tin seis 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 no kumpr'é ta e marka dje bestia. Ok, dus bo tin esei, bo tin esaki, otronan ta bisa no ta corona virus ta e marka dje bestia. Ok, dus nos tin hopi pensamentunan, manera e chip bo i kueru, i es mas e chip bo i kueru ta real, pasobra mi ta kòrda mi wela hopi aña atrás, promé ku mi a kombertí bira adventista, e ta papia dje koi ku ta bai bin un chip bo i kueru, pero e tempu ei ya bo no ta mir'é mes, kasi bo no ta atendé, bo komo. No, e te ke Sí, ta algo ta bay bini. Sí. Sí, ke nan a bisa hopi aña pasá ke mi a tende ora mi ta e ta ta na bida. Anto e ta bisa dje koi ke mi wela parti mama. Anto e ta bisa dje koi anto ya, bo sa ku ta drenta den bo orea sali so bo ta mira realidat nunka bo mir'é, nunka mi mir'é den koran, notisia, nunka minda. Anto te pa mi sa ku ta marka di bestia ku seis seis seis. Pero despues tiki tiki bo ta mira ku en bèrdat e kò bin. En bèrdat tin hende tin che boi kueru, nan a kuminsá ku kachó, ku kiko, ke konai. Sí, bankomátiko tambe. Tin hende bisa ku no, bankomátiko no, no tuma bankomátiko pasobra mihó bo tene sèn kèsh pasobra bankomátiko tambe ta chip, ta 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 seis seis seis. E men tin hopi hopi pensamentunan a bin tokante kiko ta e marka dje bestia. Ok, tin ruman ku por lesa Mateo dieseis pa mi, diesinku ta riba screen, te diesshete. Presele. Sí. El a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? I Simon Pedro a kontestá i bisa, Abo ta e Kristu, Yu di e Dios bibu. I Hesus a kontestá i a bis'é, Bendishoná bo ta, Simon, yu di Jonas, pasobra no ta karni i sanger a rebelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. Amèn. Tremendo. Ke men, ora nos wak e versíkulo diesshete, Hesus a kontestá i a bis'é, Bendishoná. Dikon e tabata bendishoná? A pon'é na kòrá. Dikon Pedro ta benshoná? Pasobra no ta karni i sanger a rebelá esaki na dje, sino Dios Tata. Right. Su Tata, Spiritu Santu. Eh, ok, tremendo. Ke men di? Kiko, dikon a buta e vers aki? Pasobra, ora ku nos papia dje marka di e bestia òf kualke otro bèrdatnan bíbliko, nos en persona, komo individuo, mester ta konvensí di kiko ta e realidat ku Beibel ta papia di dje. Dikon? Pasobra tin hopi stèmnan. Di bèrdat, hopi bosnan ta papia. Laat nos wak, laat mi kue, ok. Pasobra wak, e ta bisa den versíkulo diesseis, diesinku bai kue diesseis, laat mi bai tòg, e no ta riba screen, laat mi kue den mi Beibel. Nos wak ta dikon. Ok, wak e ta bisa den versíkulo diestres bai kue dieskuater. E ta bisa, Awor Hesus a bin den distrikto di Sesarea di Filipo, i el a puntra su disipelnan bisando, Ta ken e hendenan ta bisa ku e Yu di hende ta? Ah? Anto e rei, i nan a kontest'é, Algun ta bisa Juan Boutista, otronan ta bisa Elías, otronan ta bisa Jeremías, òf un di e profetanan. Bo a ke? Dus, hopi pensamentu rondó di ken e Yu di hende ta. Mesun kos awe, hopi pensamentu rondó di kiko e marka dje bestia ta. Pero e pregunta ta, Ora Hesus a hasi su disipelnan, el a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku ami ta? Òf di otro palabra, Ma kiko boso ta bisa ku e marka dje bestia ta? Bosan mes, bosan ku ta kana ku mi, bosan ku ta atventista di shete dia, òf bosan ku ta kristian, okey, ken bosnan ta bisa e marka di bestia ta? Kiko e ta? Bo a kon Hesus ta kue e kos ku hendenan ta bisa tresé serka di nos? Anto den e kuadro ei, den versíkulo diesshete, Hesus a bisa Pedro, Abo ta bendishoná, pasobra no ta karni i sanger a revelá esaki na bo, sino mi Tata ku ta den shelu. Ke men? Den otro palabra, nos mester un revelashon di Dios enkuanto di e asuntu. Anto lain bisa asina ki asta den nos komo pueblo adventista tin pensamentunan, no ta tur pensamentu riba me un liña en kuanto dje tema aki. Un bia mi a yega presentá, si mi ta dos aña pasá, mi a yega presentá un seri ku yama Lobonan den Iglesia Adventista. Mi sa ku rumannan ta kòrda e seri ei. Un revivamento ta ta lobonan den Iglesia Adventista. Anto mi a presentá e pastor, teólogo, maestro ku yama John Paulin. Anto si rumannan no a wak e, bo por wak e bèk, e ta riba YouTube ke ta bai. Anto John Paulin a presentá Hermana White komo un profeta klásiko, ok, dus un profeta di pasado, loke el a bisa ta ègt konta pa su tempu, e no ta juist pa nos tempu. Nos por saka lèsnan fo'i dje, pero e no ta konta pa nos tempu. Esei el a splika. Anto el a yega, ora el a yega na e marka dje bestia, el a bisa, Pa e tempu di Hermano White e e tabata ta tal kos, pero pa nos tempu nos no sa kiko e ta. E por ta yen kos, pero nos no tin un ainda un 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 pensamentu kla over kiko ta e marka dje bestia. Bo a ke esei ta? Mester tin nos pensamentu, e mester ta, nos mester por tin e ta para skibí. Sí, ta Anto para Beibel skibí. ta duna kla kiko ta e marka di e bestia. Sí, aunke den Skritura bo no ta mira un vèrs ku ta bisa e marka di e bestia ta e lei dominikal, ta djadumingu, ta kiko. Bo no ta mir'é, ni bo no ta mira ku e konflikto final lèterlik skibí ta sabat versus djadumingu. Bo no ta mir'é. Bo manera di e kuadro ei, John Paulin ke men nos no sa kiko e ta. Pero nos si, òf ami si, ta kere ku Hermana White no ta un profeta klásiko, sino un profeta pa nos tempu. Souiso tin konan ku el a bisa ku a pasa den su tempu, pero tin kosnan ku ta ripití den nos tempu i tin kosnan pa nos tempu tambe. Sí. Juan, ya, eso. Yes. No, no. Juist, juist. Sí, juist. Korekto. Ke men di e e e parti aki ta hopi importante ku si hermano White a bisa ku e ta lei dominikal, e ta e marka dje bestia ta bin sentra den adorashon. Pasobra Beibel ta mustra bo tambe ku e ta un kuestion di adorashon den Revelashon dieskuater. Amen. Dus bo ta bin mira ku e ta bai e lo kuminsá einan den Génesis tres Anto bo ta mira ke ta terminá einan tambe den adorashon. Ok, pero nos por bai sigui studi'é, nos ta bai mira bíblikamente den e serie aki. Mi no a usa Spirit di Profesia, sino Beibel so, pa niun hende ku no ta kere den Spirit di Profesia bisa ku ah, ta ta dor ku Ellen White a bisa. No, nos ta mira ku Beibel mes ta splika ku kiko e marka dje bestia ta. Ok, Deme un setting, ken por lesa? Ken por lesa Juan dieseis, diestres? Tres L. Sí. Ma ora ku e e Spiritu di bèrdat bini, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo papia di su mes, ma tur loke e tende e lo papia, i loke tin di bin E lo revelá na boso. Tremendo. Ke men di, e Spiritu Santu ta esun kende ta bai revelá na nos loke tin di bin. Ke men pa e pueblo di Dios ku tin e promesa dje Spiritu Santu i ta wardando, aun mester a risibí e promé yobida, wardando e di dos binida, mester por risibí e revelashon aki. Kiko ta e marka dje bestia? No ta bèrdat? Pues e ta bisa, E lo guia boso den tur bèrdat. Awor, si nos no tin e bèrdat òf nos no ta yega na tur e bèrdat, ta pasobra nos no tin Spiritu Santu yori. Sí, pasobra e ta un promesa ta. Bo manera Dios a primiti ku tur hende ku apset'El, ku nanse di nobo, ta risibí e poder pa bira yu di Dios i lo risibí e Spiritu Santu komo promesa. Anto e Spiritu Santu ta esun ku ta bai seya nos tambe. Bo a ke? Ok. P'esei el a bisa nos no ta yunan di skuridat, sino yunan di lus. Ok. Dus e ta bisa komo ku e marka di e bestia aki ta algu spiritual, e mester wòrdu diserní spiritualmente tambe ora ei. Bo a ke? Dus bo ta bin mira hende kana ku un chip ta algu literal, físiko. Un bankpasje, un whatever ta físiko, pero e marka dje bestia ta algu spiritual. Dikon? Pasobra Dios ta spiritu, pero e enemigu tambe ta spiritu. Nos no ta mir'é, nos no por kue tene. Dus loke ta eksigí ta algu spiritual, adorashon. Ok? Bueno, E ta bisa e úniko ku por guia nos pa sa kiko presis ta e marka dje bestia e ora ei ta Spiritu Santu. No simplemente un iglesia, un religion, sino e Spiritu Santu. Ok, ken ke les'é? Promé Korintionan dos dieskuater. Te ainda e ta bayendo bon, mi rumannan? Sí. Ta kanga bon? Mi ta bayendo slow, no di demasiado lihe. Sí, sí, lo ta bayendo bon. Ok, ok. Promé Ok, mi ta Korintios dos resé. dieskuater. Ok. Un Korintionan dos dieskuater ta bisa, Ma un hende ku no ta spiritual no ta aseptá e kosnan di e spiritu di Dios, pasobra nan ta lokura p'e, i e no por komprondé nan, pasobra ta spiritualmente nan ta wòrdu husgá. Ok, tremendo. Awor, lami djis para, lami djis hasi un pregunta, pa ku mi sigui, eh. Um, Pasobra ayera of awe mi tabata pensa algu. E ruman ta kòrda di e tempu di Jozef, tòg? Tempu di Jozef ku Dios a permitié bai Egipto, so su rumannan bendele. Anto el a haña un soño. Juist, el a haña un soño, tòg? Anto e soño tabata bai over di e shete baka flaku Of shete baka gordo. Sí, Shete baka flaco. Shete, shete baka gordo, toch? Ok. Kiko e baka flaco ta representa atrobe? E abundancia. E tempunan di Flaco. E flaco? Sí. Hambresa. Hambresa. Juist. Anto e gordo? Rikesa, ke men kosnan abundancia. Juist. Awo wak e secuencia awo. Kua baka ta da prome? E gordo of e flaco? E gordo, ok. Ok, dikon Dios a permití e baka gordo promé ku e flaco? Nan por a spar warda. Nan ta bisa. Juist, Nan por a alma, warda pa e alma. ora ku bin sekura ku ku tin hambresa, nan tin di spar, sí. Ok, tremendo. Nan por a kompartí. Ke men wak e sekuensia. Si e gordo ta bin promé, kaba e flaco, Den nos tempu, e gordo tin ku bin promé, kaba e flaku. Ke men, ta bai bin un tempu, òf nos ta di e tempu kaminda nos tin ku almacená, almacená, nos tin ku spar, nos tin ku planta, nos tin ku, kon e bisa ko'i? Store up, sí. Bo a komprendé dikon? Pasobra kiko ta bai bin? Sekura, shete baka flaku. Juist, laat ons bai den Revelashon diestres, pa rumannan mir'é. Versíkulo, sí, laat ons kohe tòg versíkulo diesshete, pa mas kòrtiku. Tin ruman ku kere esei? Diestres, diesshete. Di Revelashon diestres, diestres, diesshete. Sí, mi ta lesa. Diestres, diesshete ta bisa, wachta. Mete aki, sí. E ta bisa, I ku ningun hende no por a kumpra ni bende, ku e eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ok, ke men ta nan so por kumpra i bende. Esnan ku no aseptá e marka dje bestia, pasobra nan ke ta fiel na Dios, nan ta preferá morto i no desobedesé Dios, dus nan no por hasi transakshon, nan no por kumpra, nan no por bende, otro palabra, ta bai tin hamber. Mesun kos ku den e tempu di Jozef, ta bai tin hamber. Oké, awor, e yunan di Dios ku no por kumpra ni por bende, Promé tin e baka gordo, dus den e promé instante, promé ku yega e momento ku den e baka flaku, mester a store up, mester a planta, hasi provishon pa e tempu ku ta bai bin ku tin hamber. So esei a pasa den Egipto. Juist. Bo tin. Juist, bo tin bo stock pasobra bo a planta Bo tin bo tomati, bo tin bo siboyo, bo tin bo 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 pampuna ku bo kosnan plantá. Dus ora ku e mundu ta den pèrtá, abo ta ranka fo'i palu, chakap, benta den weya, so bo tin. Awor, mi pregunta ta e ora ei, mirando ku e realidat di Jozef su tempu, Egipto, shete baka gordo, shete baka flaku, ta bai ripití den nos tempu. Anto di kiko te ko di mas sabí? Sí, ki te ko sabí, ruman? Warda e baka flaku bin pa e ora ei. No, no, no. No, nos tin ku lógicamente warda pa ora e baka flaku. Ke men di, komo ta bisa, nos mester por ta bezig ta preparando, dus, komo ta splika? For di awor aki ta planta enzovoorts, anto pa ora ku e temporada yega nos tin warda pa e temporada ei, laga mi bisa asina. Juist, I no juist. warda te ora ku e temporada yega di blaka flaku, anto te ora ei nos ta bai wak kon nos ta hasi. Korekto, korekto. Juist, juist. Asina mes, pasobra Jozef a kuminsá prepará, e di ku nan yena nan, yena nan, yena nan. Dus el a probechá e shete baga gordo pa ora ku e shete baga flaku drenta, wak, ora bo lesa historia, Egipto so ta tin kuminda. Anto e rei tabata kontentu, Fárao tabata kontentu pasobra, hey, danki Dios na Jozef, ku tabata un, nos bisa Dios a usa komo profeta, nan ta tin provishon. Aki nan no a wòrdu afektá p'e tempu di e shete baga flaku. Keda? Un profeta. Sí, un sirbidor di Dios. So, e tabata fiel. Kòrda bon. Sí, pasobra e ta bisa bo den Amos 3:7, e ta bisa bo, Siguramente Dios no ta bai hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Ke men mi ta bin p'e man di Alba. Ke men Dios a usa Jozef den e tempu ei pa prepará e pueblo di Egipto, prepará tambe pa e yunan di Israel haña di kome. Anto bo tabata sa ku e hende, ora bo lesa historia, ku ora bo un hamber a bin, e hendenan a asta bende nan mes pa nan haña kuminda. So no ta tin sèn, nada, no, nan no ta tin sèn, nan por a kumpra, nan por a bende, no ta tin nada. Ok, herman, hermana Al, Alba. Sí, ruman, mi tin un pregunta. Ke men mi por stock mi kashinan awor aki, mi ta kumpra aros masha grandi mes, mi ta kumpra yen bòter di awa, blek di kuminda, bai storna den mi kashinan. Esei ta akonsehabel pa hasi awor aki? Of ta juist mi no mester hasi esei pasobra de pronto e gobierno ta drenta den mi kas kue tur mi kosnan, mi ta keda sin kuminda. Ok, tin dos, nan e bisa sigui, tin dos fase, dos fase di e parti aki. E promé fase ta e provishon ku nos mes ta hasi. Den e sentido ku bo ta planta, nan bisa si bo tin un tereno, bo ta kultivá, kiko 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 nan. Pero bo tin e siguiente fase, un beki nos nos por tochi tambe, e siguiente fase kaminda Dios bisa bo hui bai den e serunan, anto einanan ku ora bon den e serunan bo no tin bo tereno, bo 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 a hui bai laga tur kos pasobra awoki ta persekushon mes mes ta bai tin. Anto einanan ta kaminda Dios mes ta bai proveé pa su yunan. Bo komo eso, su yunan a obedesé den e promé fase, nan a hasi loke Dios a bisa, pero awor ke yega un kaminda ke e yunan di Dios, e fielnan, no por hasi nada, dus nan tin ku haña provishon di Dios mes. Mi ta kohe un ehèmpel. Nan a bisa, bo mester di un trabou. Bo ta resa so, resa so, resa so, resa so. Bo no ta solisitá, bo no ta subi internet, bo no ta puntra, bo no ta hasi nada, resa so, resa, resa. Pero nos mester tin e parti di akshon. E parti kaminda ku bo tambe ta subi online, Señor, mi a mira un kòki, mi ta bai solisitá, ta bo boluntat, mi a hasi el, ki bo ta pensa, Señor? Si ta bo boluntat, laga nan yama mi. Pasobra bo number ta ei, Bo a solicita, bo a manda informacion, pero esey ta loke bo por haci. Pero tin un caminda cu abo no por haci, bo no por haci nada den curason di e doño. Esey ta e parti cu Dios ta bay haci. En bo parti ta solicita, confia Dios. Dios ta esun ku ta bai bisa, no, esaki ta pa pa hermana Alba, laga mi habri kaminda pa e por haña trabou. Dus djis pa mi por kue un otro ehèmpel, e ta kai mesun kos, ku awor mi ta bin dirèkt riba hermana su pregunta ei, si awor aki tin ku stòk, wak, e stòkmentu eigenlijk, kon e bisa asina, no ta den asuntu di bleki koko i konai. Es e e e parti kaminda Dios ta referí mas na dje ta e parti di kampo. Hermano comprende esun di stock aki bo por siña manera si tin manera wak nan ta papia di guera ku ta bai bini kumpra bo awa esei ta un otro asuntu so ya bo ta kumpra sierto kos. Bo comprende mesun ku e tempo di corona bo ta hasié pasobra ta esei bo tin ta esei bo por. Ok. Ruman Steven, pero um, ok. Ruman ta bisa nos tin ku resa anto hasi en berdad a tuma akshon pa Sí. wak si nos por bai Country Life. Sí. Um, ta haña ku lo ta hopi bon si nos por bai den grupo, si nos tur Sí. yuda sera kabes tur huntu ku nos por bisa ok nos ta bai wak yuda otro wak ku unda nos por haña un tereno ku nos por sali bai Country Life, anto mi ta kere ahorita sali mas barata pa nos tur ku nos Korekto, bai sí, huntu. Sí, e konseho di hermano bai den e kuadro ei ta, no pa bo bai un famia so òf un hende, dos hende, pero e ta konsehá un grupo, no un grupo grandi, grupo di dies, segun mi tin kaminda, mi sa ku e ta bisa asta diesdos, pero mi ta kòrda dies mas o ménos, si dos famia ta tres famia, un kos asina e ta bisa, pa bo por bai, anto souiso e gastu bo ta partié, anto asina mes e ta bisa no biba pegá riba otro, pero tòg e tin su distansia. Kada ken den nan kas, pasobra ta kada famia ta un famia, pero huntu bo ta bo ta yuda otro, planta, kosechá, kiko, etcetera. Ke men mi ta bin pa e pa Jennifer, dus kita e parti kinan mi rumannan ki mi ki mi kier a kue? Mi kier a kue e echo ku e provishon, e preparashon mester tuma lugá no ora ku e baka flaku bin, e ta lat. Ta di e baka gordo mester hasi provishon prepará. Dus den otro palabra, no ora ku nos tende mañan Dios ke dekreto dominikal. So ei, laat mi pone asinki, recién mi a puntra hoy fe komienso di e les si un herida ta kura djawe pa mañan. Nos ta bisa ku no. E ta tuma su tempu. E lei dominikal No ta un kos djawe pa mañan. Hermano White ta bisa e ta tuma lugá den skuridat. Den e otro palabra, underground, ke men di den trai kortina. Anto ta tiki tiki e fasenan, leinan ta wòrdu pasá, chep chap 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 chap. Anto ora e yega asina leu e ta hasi dam! Eksplotá riba nos, lei dominikal. Bo komprendé? Anto wak, mesun kos di e parti di Hesus. Hesus a siña, Hesus a kana den e tèmpel, Hesus a kana pafó, el a hasi milager, el a hasi kiko, pero nan tabata tin plañá pa mata Hesus. Nan tabata wak Hesus, buska, Beibel ta bisa, buska modo di gar'é, nan por hañ'é. Asina nan a keda kana wak oportunidat pa haña Hesus, pero ki ora nan a ku Hesus? Den anochi, skuridat, ora tur hende ta drumí, kiko ke kon ei, nan no sa mes ki ta pasando, den skuridat nan ku Hesus. Den skuridat, den anochi nan a interog'é. Den anochi nan a batié, ku ta un djaweps, anto djabièrnè Ora ku e na lanta fe soño, tur kos ta kuken ei, dam a ta Hesus ayá dilanti Pilato ku Barabas na e momento di su krusifikashon ku e ta bai wòrdu krusifiká. Ta mesun kos, den skuridat e kos ta tuma lugá, i te ora ku nos ke realisá, dam e kos ta riba nos. Ruman a komprendé? Dus e provishon mester wòrdu hasi den e baka gordo i no ora e baka flaku paresé. Ok, Jennifer. Feliz anochi rumannan. Um, Steven, um, mi kier a gewoon um, trese na rumannan kon ami ta mira e situashon. Eh, laga nos bisa lokual ku bo a presentá aki, kon ami, kon mi vishon ta riba dje. Sí. Si bo por permití mi. Sí, Mane sí, na sí. kuminsam na kuminsamentu bo a mustra un foto di un chip. Anto hopi di nos a bisa e no ta e marka di bestia. Klopt. Pero e ta forma parti di e marka di bestia. Anto mi ta bisa dikon. Pasobra e ta bay hiba bo na ado e ta bay hiba nos na adorashon, adorashon ku no ta di Dios. Ja. E ta bay pasobra si no nos no por hasi nada, nos tin ku bay warda e djadumingu, dus bo tin e chip ey, anto e chip ey ta bay buta ku ya bo tin e adorashon. Anto si nos ban studia eigenlijk kiko ta nifiká adorashon, anto e ora ey nos ta bay mira E ta bay amplia nos bista riba tur locualnan cu eigenlijk e profeta ta bisa nos pa sali for di den stadnan pa evita. Ja. Pasobra cumpra of bende, bo tin cu come. Cu bo keda den stad bo tin cu come. Bo, bo no tin plantacion den stad. Ja, Bo bay tuma gratis. Bo ta ya bo ta bay tuma che pa bo, pa bo por come, pa bo por biba. Ma como ne, si bo keda den e stadnan. Anto ya, e esaki ta un advies ku e ta vrij pa tur hende tuma, ke men di ta pa kousa, pa medio di obedensia, pasobra wak e parti di adorashon ta kuminsá ku amor na Dios. Dios ta bisa si bo stima mi, warda mi mandamentunan. E ta sigui ku e parti di, sorry ku mi ta papia un tiki demas, Rumannan, dispensá mi, e ta sigui ku e parti reverensia. Anto reverensia ta nifiká un aktitut profundo di rèspèt na na i amor na Dios. Bo ta haña den Efesionan 5:33 kaminda ta papia di di e kasamentu, di e brùit. Anto einan bo ta mira ta ku pa mi tin e amor na Dios profundo ei, ku mi keda den e statnan, mi ta haña mi obligatoriamente ta hasi kosnan ku Dios no ke pa mi hasi. Ja. Anto enanan e respet no tei mas, e amor no tei mas. Dus eigenlijk bo, bo, bo wordo marká pa e enemigo. E servicio, ese, e, e, e adoracion tambe significa servicio na Cristo. Nos curpanan, anto, anto akinanan e chip ei ta bay bira um, un kos hopi vervelu, pasobra nos kurpa, Dios ta bisa nos, nos kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Dus Ja. esei ta nifiká ku nos kurpanan mester ta um, lugánan ku ta sirbi Dios. Equals lugánan ku ta adorashon na Dios. Anto si bo hinka algu den dje ku Dios ku no ta hor den un de tèmpel di Dios tambe bo ta bezig ta fayando di ku Dios. E devoshon ku bo mester tin na Dios, ku bo tin e chepe bo no por tin e devoshon ei. Anto kiko ta bay para bir bira ku ya pa bo ta serka Hesus, pa bo ta huntu ku Hesus, bo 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 ta ña bo tin ku sali. Anto e ta un advis p'e yuda. P'esei Hesus tambe a bisa nos, el a inspirá e profeta bisa nos, asta esnan ku a keda ku ta su yunan, e lo saka na final. Dus es desir, nos niun no tin ku keda. Ounke ku den lat algun tin ku keda pa hiba e mensahe, pero ta bai yega un momentu ku no ta posibel mas pa hiba e mensahe i Cristo lo saca tur su yunan. Ora cu nos studia letterlijk mas profundo nos ta bay mira esaki. Dus um, daarnaast mi rumannan um, e, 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 e cuminda cu um, awor aki tin den e stadnan ta cumindanan cu ta wordo um, laga nos bisa nan ta mishi cu ne hopi. Ya, nan ta mishi cu nan hopi. Sí. Anto p'esei hopi di nos ta come fruta, come berdura en cancer toch. Ja. Dus, um, ja, anto mi ta Yes. kere ku e partinan ta partinan ku nos tin ku sinta para ketu pensa serio. Anto hasta si bo no tin pa sali, mi rumannan mi konse hende ku no ta tin un euro pa nan sali. Nan a sali ata nan den kampo i Dios ta provee tur dia pa nan pasobra nan no tin trabou tampoko. Nan ta haña sen di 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 un instancia. Dus, fe ora ku Kristu a mustra nos ku esaki ta posibel, nos no por tin niun duda ku Dios lo sòru i proveé pa nos den e sentido ei. E fe ei ta esun ku ta bai buta nos para te final. Tremendo. No, ta bon. Tremendo input, Jennifer, pasobra dikon e parti ku bo a toke wak. Manera bia bas, manera mi a bisa bo e coronavirus no tabata den marka dje bes ni angua ku bo ta tuma. Pero en berdad e angua no sabi cu no ta co pa nos tuma eigenlijk. No ta e boluntad di Dios. A duna nos reforma pro salud di cual nos por a bringa esnan cu añento. Nos curpa mes ta crea, como se yama e atrobe? Antistofnan contra e virus. Right? Pasobra nan tabata papia di esey tambe. Con nan ta yama e atrobe? Hende soba ta tin. Ta tin hende ku maske e nan no ta pega ki kos. Ta ta asintomatiko. Asintomatiko. Sintoma di e di e virus. Juist. Pero nan ta tin si. Correcto. Pero nan kurpa ta bringa asina bon. Juist. Ke men di tin hende su kurpa no ta bringa eso, bo ta wak normal tin hende ku kada temporada nan tin grip, gripe aki, gripe aya. Dus nan ta un tiki mas e kurpa ta No ta bring'é djeli ei, pero semper nos tin e parti kaminda Dios a proveé ku ta e parti médiko natural òf medisina natural. Dios a pone asta hende den su pueblo ku ta hendenan ku tin e konosementu ei tambe pa yuda. Pues Dios ta proveé den tur área, pero en bèrdat, manera Jennifer a toka, Mi por kue tambe di esaki. E angua no tabata den marka, pero e ta hiba si, òf e ta un, kon e bisa koi, un un medio ku ta kana hiba si uiteindelijk na e marka dje bes. Dus tur ta stagesnan, e bisa, eh, fasenan. Juist, meneer Chip no tin marka, meneer Jennifer a bisa hoy, pero e ta algo ku nan ta bay demand'é sí. Anto mi a present'é lastu ei na Iglesia Hispana, kaminda mi a mustra ku e hendenan tin sierto lugá entrante 31 di desèmber ku a pasa ei, ya nan mester registrá kaba pa e e biometrics system. Te men di kaminda bo ta Bo ta bo bo laat bisa bo no ta haña ayuda di gobièrnu, bo no ta haña nada si bo no tin e parti biometrics. Biometrics ta manera bo sa ora bo bai afó bo ta pone bo vingerprint e ta scan e òf bo wowo e ta wak scan bo wowo òf manera telefòn tambe tin e. Bo vingerprint òf bo bo face recognition bo telefòn ta habri awel asini. Si bo no tin e den e sistema e ora ei bo no ta bai como mi bisa koe bo no por forma parti di tuma bo uitkering bo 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 medisinanan tur e kos ta Bai dòkter. Bai dòkter tur ta konektá na e e chip òf e biometric system Anto no ke te marka, pero ta kontribui. Kontrolá bo asina. Juist, nan ta us'é pa kontrolá bo pa ora ke marka mes bin, Bon uiteindelijk. poninge. Bon poninge, bon bon so nan sa no. So nan ta bai wak tambe kende esnan ku ta bai misa tambe. Sí. Ku kama, tur e kamera ku nan a instalá ei ta pa nan mira, ah bo ta na misa djadumingu o bo ta bai misa Korekto. djasabra, anto nan ta bisa, ah nos ta kita bo recursonan. Juist. Dus nan, nan por cera bo cuenta di banco, bo no tin acceso na nada. Correcto, pasobra ta con nan a pasa caba, eh, e con cu nos mi ta papia aki no ta futuro, e tei caba, el a worde implementa caba, so ta tin hende cu mes a bay pa paga cos, nan no a paga cos, dam nan a cera nan cuenta dicon, pasobra nan no tabata bezig ta voldoet na cierto eisennan. Anto, nan a hasi pregunta na un di e CEO-nan, anto nan a hasi e pregunta, jammer awor ki mi no tin e video pa e mustra rumannan, mi tin e Canada to? Ablief? Oh, wat ik deed, oh, ay, mi mic a keda bin, mi di na Canada toch? Ma mira e e noticia caminda um, tin un, laga nos bisa na e ta un dorp buiten, pero nan a cuminsa implemente nan como pilot. Sí, sí, hopi di Anto, pais ni, sí. ja, nan a cuminsa test e e e biometrics nan, anto eigenlijk pa ricibi nan, Hulanda ta riba un de top drie nan, hè. Sí, sí, Pa Hulanda ricibi. no tin ainda. Indonesia tambe. Sí, No, Indonesia na ta ora nan rápido. cabi test, ora nan e test caba, um, anto e ora ei nan ta bai implementele volledig. Anto ta p'esei ami a, esaki ta mi pensamiento anto pasobra mi ta bisa Kon bin atrobe un virus ta lanta net na China? Atrobe. Ma comprende ke men e koi tan roep hopi Juist. alarm au pa bin pa bin lockdown atrobe pa si kiko atrobe ke men ni. Juist, Ami juist. ta bisa e prome ta ta un test, esaki ta un un level up. Juist, juist, juist. Nela? Sí, Nela? Nela bisa juist. Ah, ok. So, mira isa man. Ok. Ah, Dus hoor, hey, um, sí, ke men wanneer nos a Sí, bisa. Steven, Sí, sorry, sorry, ma isa man berdad. ok. Pero mi kier a bini um, riba e pida ku um, hermana Alba. Ay, ay. Alba, sí. Danki, ruman. Um, hermana Alba hasi un pregunta e ora anto. Sí. Um, mi a resa un pida awe, un parti ku ta bai kai net riba esei. awe den e diskurso maestro di Jesucristo, 95, 96. Anto e ta bisa asina aki, mañana masha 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 mas tremendo mes. E ta bisa, mi ta lesa un pida so, pasobra e ta hopi largu. Sí. Ta bisa pa awor nos ta manera mucha ku ainda no a disfrutá di nan herensia. Dios no ta konfia nos ku nos herensia presioso pa Satanas no gaña nos ku su trampanan astuto, meskos ku el a gaña e promé pareha den Eden. Kristu ta warda esaki sigur pa nos for di alkanse di e plùnder. Komo mucha nos lo risibí dia tras dia loke nos mester pa e presente. Diariamente nos mester pidi, Duna nos awe nos pan di kada dia. Laga nos no desanimá si nos no tin sufisiente pa mañan. Su promesa ta sigur, Boso lo biba den e tera i boso lo ta berdaderamente alimentá. David ta bisa, Mi tabata yòn i mi ta bieu, i mi no a mira e hustunan bandoná, ni nan desendientenan pidi pan. E mesun Dios ku a manda e rafnan pa duna Elias pan banda di e roi di Kerit lo no neglishá ningun di su yunan fiel i sakrifiká. Di esun ku ta kana den hustisia ta para skibí, Su pan lo wòrdu duná i su awanan lo ta sigur. Nan lo no keda brongosá den mal tempu. I den dianan di hamber nan lo keda satisfecho. Esun ku no a spar su mes yu, ma a entreg'é pa nos tur, kon e lo no duna nos tambe tur kos huntu kuné? Hombu, amèn. Tremendo. Hopi bunito ku aki ta. Yeah. Amèn. Ok, Sandra tin un pregunta. Ta pasobra Pia nos a bisa nos pan ku nos awa ta sigura, pero na unda Elias Tabata ta na e momento ei ora ku e Rafa bai hiba e pida karni p'e. Amen. Na unda e tabata ta? Den mondi, den desierto. Den mondi. Ok, ke men di e no tabata den siudat. No. El a Ok, hui, el a. esei nos tin ku nos tin ku kòrda riba esei. Juist, juist. E Pasobra anto e di. parti tambe di nos pan ku nos awa ta Amen. sigurá ta un parti ku nos tin ku studi'é bon, pasobra ta na momento ku no nos mes no por ta na alkanse di dje, te Ja. momento ei Dios ta proveé. Na Amen. momento ku nos no ta Sí. den e kampo mas, pero ku nos ta bai subi e seru. Serunan nos ta bai Nos ta hui. bisa bai kampo i di kampo bo tin ku subi bai seru. Juist, Ora juist. nos E dependé ora ei, kompletamente riba dje. exactamente, manera Steven a bisa hoy, e ora ei Dios lo proveé pa nos. No ora ku nos ta den siudat, pasobra nos ta, ora nos keda den siudat, nos, nos ta desobedesé Dios. Ya, pasobra e, e Pablo, Pablo ta bisa un kaminda, mi ta kòrda awor aki, den un di su kartanan, e ta bisa, Esun ku no ta traha no ta kome. Asina Pablo di. Awor, si bo no traha bo no ta kome. Ke men di, pues, pero ei mes el a proveé, bo ta kòrda nan ta proveé pa e biudanan, pa e nan den nesesidat, pasobra nan ta por a traha. Juis, nan ta por a traha, pero esnan ku si ta por a traha, e di si nan no traha nan no ta kome. Ke men, ki mi ke bisa ke esei? Loke, manera, segun mi Salmo, Salomon tambe ta bisa, loke bo man ta duna pa traha, hasié ku tur bo forsa. Amen. El a pone Adam tambe den e hòfi, bis'é, kultivá i kuida. Pasobra ta por, pero un dado momento e mester a sali for dje hòfi, Dios a proveé. Te men di, kaminda nos por òf nos mester, Einan Dios ta proveé den e trabou ku nos ta hasi i e kaminda ku nos no por, pasobra no tin, Dios ta hasi e milager proveé manera el a hasié pa Israel den desierto. So nan a obedesé, sali for Egipto. Anto nan a drenta un desierto kaminda no tin nada nada, Dios a proveé ori pa nan. Pero ke promesa tabata ta? Ku nan ta bai na un pais Tambe tin lechi i miel na abundansia, ke mei nan sí tin trabou. Amen. Pero den desierto Dios ta proveé. Ke men di nos por kue vários ehèmpel bíbliko pa mustra e ku no ta ora ku e marka dje bestia bin òf e lei dominikal sali, ta e ora i ta e ora di sali bai kampo. No, bo mester den kampo kaba, pero trahando di e siudat. Te men e e e e konseho dje profeta ta, traha den e kampo, nan nos bisa manera kultivá kiko kon ai, pa bo ta independiente dje sistema, anto sowieso bo tin un planta asta yerba medisinal, si tambe ta den e e konseho di Dios, pero bo ta bai segun bo ta traha den bo kampo, despues bo ta sali pa evangelisá den e statnan. Presidente manda bo bai den bay lòk bo bo mes, abo ku bo famia òf bo so, anto bo no ta deal ku mundu, no. Bo tin bai den e stat, prediká, gana alma pa Kristu, bai den bo kunuku, bai drumi, planta. Sí, sa nan tin bo. Sí, ora mi ta, ora bo ta papia di e parti ku mi ta kòrda riba Abraham, I mes el a bai ku Lot, toch? Sí. Anto a yega un momento ku Dios a bis'é, ok, um, Dios a, of, Nan Abraham, mester a Abraham separá. a bis'é, sí, nos ta bai separá pasobra nan ta tin, nan ta tin un par di konflikto. Sí. Anto e ora, um, Abraham a bai mas den e mondi, anto ki Lot a hasi? Lot a bai ku e parti siudat. Sí. Anto einan nos ta mira ku Lot a bai den ciudad, pero el, el no a, el a, el no a predica por por bisa e palabra. El a keda den ciudad, te den lat, ku Dios mester a saké. E ora el a predica, pero e hendenan no a kere tog. Nan a keda, ta su yunan ku su kasá a sali, i na final di dia nos por bisa ku su kasá a bai pèrdí, su yunan a sali fo'i Sodoma, pero nan a keda ku e mentalidat di Sodoma. Anto Abraham ku a keda den den kampo, e no a e no a bai direktamente den e kampo bai den e siudat bai prediká, pero el a intersedé sí pa Lòt. El a intersedé pa tur e hendenan di Sodoma i Gomora, ke men di esei tambe ta un manera di prediká, ora bo ta intersedé den orashon. Pasobra e sí a keda den siudat, den sòri den kampo ku e komunion ku Dios, Anto te Dios a bin seka dje, papia kuné bis'ele kiko ta bai pasa ku Sodoma i Gomora, paso Dios tabata konsiderá Abraham un hende hustu. Anto ta einanan Dios ta hiba bo pa pa transformashon di bo karakter den kampo. Si nos wak Moisés tambe, Dios a saka Moisés for di Egipto, Mand'é kampo. Mand'é kampo. Kaminda Moisés a lanta den e palasio di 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 e Farao. di Farao ke men bo por bisa e por ta ta un lider kaba pero no Dios a bisa no e mentalidat ei no mi tin mi mentalidat den bo anto Dios a Amen. Dios a hib'ele den kampo pa Dios por transform'é Kaba mand'é bek pa kaba saka e pueblo. bai pa Dios saka e pueblo a traves di dje bo por mende pa Dios por a us'ele paso Dios a mira ku no, el a mata un, un egipsio, toch? Un, Sí. Dus e, Dios a bisa no, ku e mentalidat ei mi por hasi bo lider. Bo komand'é mi bo por bai saka e pueblo. Dios a mester a sak'ele bai den kampo pa Dios transform'é. Anto esei Dios ke ku nos tambe, rumannan. No, no ta bai Amen. simplemente nos no ta bai skonde pasobra ku e teknologianan ku tin nos no por skonde. Nan ta haña Pero unda ku bo bai. nan ta haña unda ku nos bai, pero ora ku nos obedesé Dios, Dios lo hasi nos invisibel dilanti enemigu. Ora nos Amén. obedesé Dios. Anto nos mes ta mira ku siudat ta yen di strès. Nos ta kome malu paso kuminda ta yen di pestisida, anto nan ta inyektá kos pa mata nos, nos no sa, nos ta keda kome kos di supermarket. Anto, si nos bai den ciudad, den stad, nos mes por planta nos konan, Kampo. den kampo, sorry, nos mes por planta nos konan, Dios lo guia nos pa nos por cultiva nos, nos cumindanan di un manera mas saludabel. Enton nos no ta bai tin estrés tampoco, mi tin cu paga awa, mi tin cu paga coriente, mi tin cu paga kiko. Bo mes tin bo mes awa. Paso mi mes tin mi mes awa, mi mes tin cu sòru pa mi mes tin mi mes coriente of mi tin cu bai stal di antes cu bela cu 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 lampi di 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 Kerosene. di kerosene of of Dios lo busca un manera rumannan pa nos por biba di un manera mas simpel cu Dios ke. Paso pa nos no keda aki na manera ora ku Dios e pueblo di Dios a keda pegá den den Jerusalèm, anto nan a rondoná nan, ata nan por a sali bai niun kaminda, nan a. kome asta suel i sapatu, nan a kome e kuer, nan a nan a warda e muhénan a warda haña yu, anto nan a kome nan yunan skondí, nan so ku nan so. Te kos di mas doló ku mami di e e bo ta Di warda bo parti na parti. pa bo so kome ke men di bo ta warda e yunan se pa bo so kome. Sofelo. Ke men di hopi sofelo. Et Di di mira. di di Hopi di tristu. Steven, Sí. di un parti den e parti ku Sandra bisa tambe ku mi ke highlight. Bo sa, si bo wak bon, apesar wak Abraham a a intercede pa pa Lot, pa Lot sali, pero si bo wak e bon, Lot a sali na último momento. Op zich el a sali laat, pasobra el a peresé tòg. Al final, al final el a peresé tòg, pasobra e yu muhénan, mane mi ke sa ta Sandra mi a bisa mi parti, a bisa mi parti ke e yu muhénan a buraché drumi kuné. Sí, Ja. sí. Dus Exactamente. uiteindelijk, sí, uiteindelijk nan a peresé tòg, pasobra nan no a konfia ku Dios ta bay mas nunka sa pa nan. Nan, nan mentalidat tabata ta korumpí. Awor nos Juist. no por sinta wara nos yunan su mentalidat korumpí e style ei. Juist, Exacto, sí, juist. esei mi a bisa bo ayera ta berdad ku Dios a saka nan, nan a sali for di di Sodoma i Gomora, pero e mentalidat di Sodoma i A Gomora a keda den keda nan. den nan mente, pasobra nan no a konfia Dios, pensa Dios ta bai manda un kasa pa nan, nan a hasi nan tata burache, drumi ku nan tata, Ai. pa nan paña i pasobra nan a bisa no, nos no ta bai haña kasa. Bo comprende? Anto nan a hasi piká e ora. Juist, juist. Te nos no mester sali lat tampoko ku nos yunan, pasobra nos te, nos ta bai, no, no, nos yunan ya tin e mentalidat kaba di, di siudat, anto nan ta bin bèk den siudat. Pasobra nan ta bisa, no, mi kustumá den koi kampo ei, ban plug e tera ku tur e kos ei. Nan ta bai kustumá, pasobra ya nos a sali lat ku nan kaba. P'esei e Elena bai ta rekomendá nos enkele pa nos lanta Nos yu den kampo no ta por nada. E ta pa nos evitá nan di tur e kosnan, e kosnan malu ku tin den siudat. Juist, juist, juist. No, tremendo, tremendo puntonan, pasobra en berdad nos ta mira mi bai ta admira ku ta tin su maisa. Sí. Admira? I've got with me ta admira mes. Mira. Sí, Sí. toch. As a skibi den chat kaba. Ah, bo skibi den Ah, as Bo stem ta bai, bo tende bo bon bon. M'a skibi e pregunta den chat. Si bo Ah. ta tende mi hoor. Sí, bo stem, ya, mi ta comprende wel, hè, maar ku mi ta mire. M'a skibi ku tur hende tin ku sali pareu bai kampo anto bin bek bin evangelisá. Esei ta mi pregunta. Ah, ok, si tur hende sali pareu. No, e, e realidat ta ku no tur hende sali pareu souiso. Wak, nos tin rumannan ku ya tin, ya, ya tin tempu kaba den kampo. Ke men di binti aña kaba, tin tin dies, tin tin sinku. Laatste aña pasá Nos ta tin e e Ciudad al Campo, nos ta kòrda rumannan ta kòrda nos ta tin e programa. Anto nos ta tin por ehèmpel e nos ruman Papucho ku ta ku ta biba akinan tambe, por sierto e tambe ta bai refugio for di komienso. Anto por ehèmpel djis pa mi menshoná unu eh, anto e a bai ku su kasá. Oh, en a bai kam, mi kisa awor ki nan mester un sinku aña i kaba. Den e life, kuater aña, eh? Den e lifestyle ei. Anto nan, nan, bo ta mira nan ata nan ei. Ata nan ta biba, ata nan ta move, nan haña un yu tambe. Nan ta evangelisá, Dios ta usa nan Segun e papucha a kuminsá duna lès i nan nan prediká tambe di su promé sermon tambe el a papia di dje. Kema el a krese, el a bisa asta su orashonnan ta mas profundo. Nos por bai wak bèk e videonan di Ciudad al Campo, e ta den den nos YouTube channel. Dus nos por mira en bèrdat e a sali bai, pero no ta tur hende a sali bai. Sí, Sandra ta kere bisa. Ker agregá tambe pasobra nos tin ku bai studia e parti ei no ta nos no ta tur hende ta keda den siudat ta esnan ku ta laiko ruman tin ku keda den siudat na ultimo te na ultimo e laikonan si nos no ta laiko ku nos ta kana prediká manera ami no ta laiko Mi por bisa mi kasá ta un laiko, e ta un laiko, pero ami no ta, mi no tin ku keda. Hopi bia nos ta bisa, no, nos tin ku keda den, den siudat pa nos evangelisá, pero hopi bia nos no ta hasiendo e trabou. Hopi bia nos ta pone esei komo un esküs pa nos por djis keda den nos komodidat. Anto esei a pasa e pueblo di Dios tempu ku Of Lot mes. Lot tambe. Enkele Lot no mester a ni bai biba den Sodoma i Gomora, pasobra nan tabata, e tabata habitá den e kamponan huntu ku Abraham. Pero e a disidí ku e ta bai den den su siudat. Sí, pasobra nan e por hasi negoshi, e stat ta na nechi. Tambe el a mira e oportunidat, ora bo lesa Patriarkas i Profetas, e parti di Lot, El a mira e oportunidat, p'esei el a skohe pa bai Sodoma i Gomora. Pero e ta bisa ku e no mester a bai mes. Eigenlijk, anto dor di su fayo, hermano White a bisa, e ku e pone ku hasta su kasá a bai pèrdí. Tambe un style bisa, Lot su mal eskoho di bai a pone ku el a pèrdè hasta su kasá ku a bira pilá i salu. Ora bon Dios a hasi e kabes, eh. Dus, Ami ta, biendo mi bek, bisa, sí, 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 dal bai no. ami ta, ami ta bisa asina, skuchando tur esakinan, nos kada un mester bai studia esaki bek. Nos mester prepará berdaderamente bèrdat, pero wardando Dios mustra ki ora mi tin ku sali, pa mi no kuri sali manera Pa pa loko. loko. Sí, Ok, sí. pasobra kòk ta bai guiá dor di Spiritu Santu. Amen. Señor, mi ta preparando mi mes Sí. mentalmente, spiritualmente. Yes. Pero Señor, habri caminda, mustrami ora Yeah. perfecto unta bo ke pa ami por bai. Pasobra de un Dios ta buscando homber y muhernan cu ta para firme p'e berdad. Si nos tur sali core bai campo, unta Señor, pasobra Señor por ta forma nos tambe Bo tiene meimei den den e e siudatnan aki fiel, apesar di tur e kos ku ta pasa aki, Dios ta usando nan tambe ku nan fe ta krese meimei di e statnan aki, eh. Dios no ta sirbi. Anto e momento ta wardando Señor mustra ki ai, ki ora, wara mi, ki ora pa sali. No, Si danki. bo ta, si bo ta kontemplá Hesus kada dia di nobo ku un relashon personal kuné, siguramente e lo mustra bo ki ora bo tin ku sali. Juist, Pa juist. nos no sali riba emosi i riba loke hende a bisa. No, Señor, mi ke bin studia kos aki, papia ku mi atraves di bo palabra, mustra mi ki ora, pero mi ta preparando si tiki tiki para bo mustra mi. Sali et mira Awor ta e momento ku bo tin ku sali. Yes, yes, yes. E Esei ta parti mi sowieso. asina ei, sí, e parti ami ta mira asina. No, danki, danki pa e parti, danki pa e input. Wak, esei ta parti ku mester, eigenlijk mester parti di di tur hende, eh. E parti ku e mira ta bisa mester parti di tur hende. Pero manera mi a bisa hoy, bo ta pidi Dios un trabou, pero bo ta solisitá. Dus ki mi ke men ke esei? Laga nos bisa un brother tambe mi a entrevistá, Isaac Emanuel, mi sa si rumannan ta kòrda, mi a entrevist'é, e ta un hóben, e ta e tin, segun mi ta tin binti aña o ta algu lo sali bai, e ta biba na Hulanda, e ta bin hasta mi a hasta el a bisa mi e ta bin refugio tambe, pero ke a pasa, e ta hóben, eh. Anto ki ta pasa e di pa medio di fe Dios sibi. Awor ke ta biba na San Domingo, tin su tereno, e tin su plantashon, e tin revir, e ta kome for su mes plantashon, e ta bibu. Anto ki ta pasa e Anto e ta sali bai evangelisá, Sí. e tin su kanal di YouTube ke ta Juist. prediká, ke men di no a bai su, keda den En bai skonde. en bai skonde den kampo keda sin prediká. Juist, pero aki ta e punto di el a splika tambe den e video, pues esakinan testimonionan bibu eh, anto el a splika ku un dado momento el a kuminsá paketá, el a yega ku su konan den ka, buta su konan, e no sa unda pa bai, ni ki dia pa bai, ni na unda, ni kua, ni kon. Pero el a kuminsá paketá, pasobra e dia ke obedesé e mandato di Dios, el a kuminsá focus mentalmente den orashon, den ayuno, i dan Dios a habri porta, dan a te te na San Domingo ya. Anto e e kos dushi ta ku e no ta simplemente kede nan, pasobra el a bai prediká na Niagara, el a bai La poko dia el a bai un dje lugá friu friu nei, Alaska. El a bai Alaska bai prediká. El a bai vários kaminda bai prediká, pero kòrda bo e no tin trabou. Ta su su plantashon e tin na awoki, Dios a proveé p'e. E ta bende su awakati ku su konan. Pero kòrda bon ta un hóben, en tin masha eksperensia. Pero Dios a yud'é te kaminda ta ate bibu ei. Ate ta bai e ta haña pasashi e nan ta paga p'e ate te na te na Alaska ta prediká. E kòrda bon San Domingo ta Amen. prediká. Te na Alaska ta prediká. Ke men Dios ta un Dios maravioso ta habri tur e portanan. Pero en bèrdat Mi ta kere e parti si kaminda pasobra en bèrdat no ta tur hende lo sali bai country dirèkt pareu tiki tiki si un si un awe un mayan pero e pida ei mi ta bisa e no ta kai dirèkt bou di mi si ami ta e promé òf mi ta e lastu un kos si loke ta kai bou mi si ta ku Dios a bisa ku mi mester sali. Anterior ei souiso por ta mi no tin e medionan pa sali, ni sèn, ni tereno, ni nada, pero si esaki ta boluntat di Dios. Anterior ei mi tin ku gewoon obedesé einanan, Dios lo abri porta pa mi, si mi tin ku keda, si Dios ke pa ami keda tòg, lo e laga mi keda, por ta e ke pa Edmira si bai, Edmira si ta bai, Jennifer si ta bai, ami ta keda òf mi tambe ta bai, Nela ta esun ku ta keda òf Dios ta esun ku ta atendé esei. Juist, usted ta mira, usted ta Ja. mira, Amen. usted ta mira ken e ke laga pa enfrentá. Sí, Wak, e shete sí. 24 mil nan ku ta keda tras na aki no rumana ta Dios sa ta ken ta esun ku lo ke Juist, tras juist. pa Korekto. wak e último pa testifiká. Ta bisa mi ta bisa kon ku ta den komunion, den orashon manera Sí. Daniel bisa kon nos tin ku mir'é. Sí, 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 sí. Orashon diariamente konektando, pero paketando tiki tiki pidi Dios yuda bo kita e Yes. kosnan ku kurason ta pegá na dje ainda. Amen. Si si antes mi a kustumá ku un salario di 4000, Señor mand'é te abou. Pasobra ora ku mi bai den kampo mi ta bai keda sinti falta di e 4000, mi ta bai sinti falta di kome kuminda luho, etcetera, etcetera. Siña mi kome kosnan ménos di antes Simpel. pasado. Antes a bindi muchi fake comiendo cu man funchi cu bakiao, funchi cu cu sardinchi, um, tamarijn cu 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 funchi, papa di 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 e mi ta acorda awor aki. Ke mi konan sin ora mi contra cu ora mi cuminsa bay school, ma ma mi siña pa horeca, mi siña come, con ta come cu fork y cuchu na mesa, berguensa mi ta tin. Paso awor mi siña come cu cuchu cu fork na mesa. Mas aki trabajando den restaurant, mas aki ta lomito, kita T-bone steak, etc. Sí. So mi no a binde con nan. Ja, Señor tin cu manda bek aya. Steven, mi mama su gas caba, mama ta manda nos bai den Mundi Fe, bai piki palu, palu, men Sí, mi trempando. kumbido. Ya, e pone con fo pa fo pa cushina. Ja. Ta dje conocí mi opa ta trahador di carbon. Ke men di, op een momento, y nan nos tin cu bai bek. Yes. Awo, Edmira, Edmira, kua kuminda ta smak mas mihó? Esun di um, Esun di konfó. kandela of esun di Esun di gas? konfó. Warda mi ta warda Edmira Kua kaba. ta smak mihó, Edmira? No menciona bek di batata, ta Bisami. ta Abi? mihó ku ariba. Ami? Konfó, konfó tabata mas mihó ku stof. Ah, ok, ke men te name Dios ke pa nos bai. Yes. Ke men Amen. bisa, ke men einanan, nos ta bai mondi. Ja. Ruman, ta e Dios ke iba nos bek, pero nos tin ku Iden. nos snipe nos mind. Juist, juist, juist. Ke men di, promé ku mi bai pa Jennifer, ke men di otro palabra di kon a highlight e pidi bek Edmira, mi rumannan. Pasobra tin rumannan ta bisa, sí, pero Dios ta na e momento. Loke bo bisa ta korekto sí, eh, pero mi ta djis highlight e otro pensamentu ku tin ta hang around, ku tin hende ta bisa, Pero Dios me lo provee e momento pa sali cu ki, pero e hende ta sinta man cruza, wara Dios, un que nan bisa sin, wara Jesus baha fo'i cielo, bin te personal se que nan bisa nan sali awo. Anto esey no ta bay sosode, pasobra su palabra bis'é caba. Nos tin cu obedece awo, en berdad awo, segun mi ta obedeciendo, haciendo oracion, haciendo preparacion, Den esei Dios ta bai bisa abo. Bo wak e? I unda, tòg? I unda, juist. Pero e preparashonnan tur mester ta kanando sí. Si no e Jesus no ta bai bafo e shelu bin tese ka nos wak. Awe meinta mi ta lesa e parti den Conflicto de los Siglos. Anto e ta bisa e di e promé tèmpel ku e di dos. E ta bisa den e promé tèmpel ta tin huma ta bin, Dios ta kontestá ku kandela, ku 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 bos ku welek, Dios ta kontestá. Pero ora nan a yega na e di dos tèmpel, e ansianonan, hendenan bieu ku tabata konosé e promé tèmpel, tabata yora. Pasobra nan ta bisa, Homber, e promé, e di tèmpel aki no ta manera esun promé ku Salomon a laga traha. E ta inferior. Pero Dios a bisa ku e ta, aunke den bista e ta mustra inferior, e ta mihó ku esun promé. Dikon? Pasobra Hesus mes ta bai bin kual ta e gloria di Israel. Anto ora ku Hesus a paresé nan no a ripará. Bo a ke dus Hesus me a bini en persona ke me i nan bo ta mira ku despues Hesus a bisa nan bosan kas ta keda desolá la bai tambe. Bo uiteindelijk e gloria a bai mes. Ke men nos no por verwagt bos welek kandela bafo e shelu komo señal sino gewoon e señal te i kaba. Esei mi kier a bisa. Juist. Juist. Enton ei pa Jennifer kaba admira. Juist. Juist, juist. Um, e parti ku Edmira bisa awor ei tin un, tin un parti den dje ku nos tin ku tuma hopi na serio pasobra wak aki rumannan e kambio di karakter e no ta bai pasa den country ora bo yega country e tin ku kuminsá awor aki. Juist, Kaminda juist. bo ta aki den stad. Amen. Pasobra mi ta kòrda, um, pa mi por um, duna un voorbeeld di Papucho mes. Papucho, mi ta kòrda den e promé e ta bèl mi Jesu, mi tin ègt un problema ku hende aki. Mi bisa dikon? E di hende aki ta sinta rustig henter dia, wara dos, tres ora. Tur nan ta traha un tiki, kaba un ora i pauze. Pasobra ki, anto ami a bin fe Hulanda, mi ta ku, mi a kustumá ku kos ta bai lihé, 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 lihé. Mi ku ata e pasenshi ei. Pero si Dios no a cambi'é den karakter, den su manera di approach hende, den su manera di pensa, lo e no lo e no tabata por den country duna Dios oportunidad pa drecha lo demas, Ja. pa pa train lo demas den dje. Ke Mm. men di ta aki, awor aki e mentalidad tin ku cambia. Si mi ke sali, Señor, mar lesa manera Ruben, Ruben Stuiger a bisa, Mi no tabata tin niun sèn, pero solamente mi a lesa kaminda Bos di Profesia a konsehá mi, Saka mi famia for di den e stat aki. I mi a gewoon ba na rudia, bisa Señor mi ke obedesé bo. Mi a kuminsá studia huntu ku mi kasá e buki di Van de Stad naar de Platteland. Djei el a kuminsá bende kos di nan kas. Hinka kosnan den kas ta prepará manera Dina tambe bisa un aña largu su kon a biba den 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 ka prepará den maleta promé ku Dios a sak'é pasobra e porta pa bo sali ei ta Dios ta abrié anto kon bo ta rekonosé ku ta Dios e dul e obra ku bo ta bai p'e ta e obra di Señor ya no ta abo mas sino ta Cristo anto einanan esei mi kier a bisa. No, tremendo, tremendo. E ta, e ta perfect. Mi ta kòrda bèrdat. Dina a splika e kos i e di su kon a ta den kate el a ñe. El a, ke el a bisa otra bes? El a bende kama ta kiko. Despues el a ñe ta kumpra un kama bèk pa un ratu, despues el a bend'é bèk. Despues, pero e punto tabata ta ku el a paketá tur su kosnan, e keme el a kuminsá hasi e preparashon pa medio di fe sin sa ainda unda pa bai, pasobra el a bai Afrika, mi ta kòrda No, e segun. ta kere bai Afrika, pero porto no a hape pa e bai Afrika. Sí, segun el a bai sin un ratu, el a El a bisa bai un un ko, ratu, pero e por a keda ahí. en keda, juist, pero e Ora pun, ku el a pidi pa pa e bai, pa e sí, keda, su papelnan no tabata kana mes. juist, Pero e di juist. ken por a bai, el a pensa ku ta einan e ta Anto keda. despues finalmente el a bai otro kaminda, pero kon tal e ta den e country, Anto ta ehempel di rumannan ku ta biba kinan mes, ku ta bai refugio mes. Ata nan, ata nan bibu, ke ben di Dios proveé pa nan, anto nan hasi pasonan di fe. Anto mi ta hopi kontento ku e rumannan a bai, tambe nan a bai promé ku nos. Bo komprendé? Anto nan a bai i nan ta mustrando nos, sí, komo testimonio ku el a luk, e ta bai. Pero esnan ku a bai ku mentalidat di siudat keda kuné, nan no ke bin bèk. Skucha Mimi su su testimonio ora ku el a bai Kòrsou un ratu, el a duna su testimonio na iglesia di Fijk segun mi. No, no ta Fijk, e ta. Trai seru, trai seru. Wel, nan Trai seru. Sí, e nan nan el a duna mi ta kòrda konta mi ta kòrda su testimonio ke la pastor a puntra el anto bo sa no tin gana di bai bek el di no ani maske pa e salaris ke tabata tin akinan Sí. en tin gana di bai bek pasobra el a bisa e e e sintimentu ku e ta e e e goso ke tin den hasi e obra mishonero e sen ke tabata kose no ta no ta kompens'é e goso ke ta sinti Amen. mishonero ta mas dushi mas mihó Ku tur e komodidat, ku tur e kosnan ke tin, anto bo mester a wak su kara, bo ta wak su kara anto bo ta bisa homber, di bèrdat Bright, bright. e ta hasi, Juist. e ta hasiendo e kos pasobra Dios a gui'é, anto e ta stima Dios. Bo ta mir'é ku e ta hasié ku goso i no djis pa bisa, no, ami ke bai, no, ami no ke bai bèk. Juist. Bo ta mir'é den den dje. Mm, mm. I, i pa kolmo wak ta e nan ku ta tin tòg un bon trabou, eh. Ta tin su bon trabou, Su kasá tambe ta tin un bon trabou ke men sèn nan ta tin, ke men di komunidat, outo, kas, nan ta tin. Pero anto e kos ku mi a gusta mas ta ku al final nan a skohe e bida di kampo riba e bida di di stat, e luho ke ta tin. Akinan ke men di hasta el haña promoshon segun mi ta ta bisa pa haña mas un trabou mas mihó ainda mes ke por gana mas sèn pero al final hasta mi mi tambe bisa ku e e por a nan kier a upgrade e por haña mihó salaris mihó posishon pero el a skohe uiteindelijk tòg pa pa e bida di kampo pa Dios pa obedensia i a ta nai. E ta nai ke Mandy mi ta ègt mi ta mi ta hopi kontentu p'e rumannan ku a bai so awe nan ta un testimonio pa nos ku t'ei ainda dus nan a bai anto awoki mi sa ken ta next pero un ta pa loke ta bai nan a prepará nan a bende nan ku nan nan a tuma nan tempu i nan a bai dus Dios ègt sigui bendishoná nan. I benshoná nos tambe ku tin ku bai e next. Ta tin un man a bai lari hoy promé ku mi kontinuá. Edmira? Anto mi ta bisa, Señor ta bisa, obedensia mi ke un sakrifisio, pero mi ta Juist. bisa, no ta wak. Si bo wak, Dios konosé nos kada un. Sí. Ok? Dios ta mira e zelo ku mi tin ku berdaderamente mi ke gana alma p'e. Ku mi Sí. ke traha berdadera. Si Dios sa ku Edmira ta un hende ku mi pone akinan ke por traha pa mi kousa, e ta habri e kaminda, mi ta kere mas lie ku ta posibel. E ta Sí. habri e kaminda òf e tin ku laga mi keda aki pasobra e sa ku ta p'esei mi ta traha pa e kousa di e evangelio. Juist, juist, Mi ta juist. mira ku mi ke obedesé, anto mi ta kere Dios sa Dios konosé nos kada un kiko ta nos zelo pa e evangelio eterno aki. Korekto, korekto. Hay ke prepará nos mas ke ta aki nanan den e den e e siudat aki pa ora nos sali e kos ta mas mehor. Juist, juist, juist. Dios ta, Dios. Pa ora Dios hasi un kos, no ta hasi kos pa loko. No, Dios no, ta no. hasi kos pa e kos por keda permanesé. Juist, Si Dios juist. ta hasi. Sí, korekto, Ese korekto. keda firme den e Dios kual ku nos ta sirbi. Juist, Mi juist. tabata ayer mi mama ta papia ku mi, no? Di algun kos ku e mester, ya. Anto sinta mi di, a kai den mi mente, mi di, Señor, wak, ta bo ke pa mi bai yuda mi mama of ta kiko bo ke pa mi hasi? Paso ta lanta manera un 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 zelo mi no sa, so mi ke yuda mi mama pa krese den su su partinan ke tin. Anto tin ora mi kuné mi kuné pasobra tin ora ta komprondé mi ta bisa mama wak mi tin ke yuda bo pero bo ta duna mi espasio pa mi por yuda bo pa bo por hasi e kos pa e trabou pa Dios. Anto mi di Señor wak wak ta bo ke pa mi bai yuda mi mama sigur ke mi si ta aki mi tin ku keda bo tin ku habri kaminda si ta aya mi tin ku bai bek anto bo tin ku habri porta pa mi por yega ya bek pa nos Juist. por traha den e teritorio pa gana alma pa bo. Pero Señor, bo tin ku mustra mi, pasobra mi ke hasi nada pa loko. Juist, juist. No, ta bon. E ta tremendo, e ta tremendo. Nos tanten ku bo ta hasi preparashon, bo ta Juist. resa, anto bo ta laga Dios ta esun ku ta bai guia bo den ki ora bo bula wak. Manera na Hulanda mes, mi bisa rumannan, Ya, so tin e lucha pa bini Hulanda, so mi ta kier a bin mes. Pero uiteindelijk un dia, ya, mi ta ta hasi orashon si. Anto pasobra e idea di nos ta eigenlijk no pa bin Hulanda, gewoon pa biba den e stad. Nos nos idea ta gewoon e platteland. Esei ta ta esei ta e doel, pero nos a mira despues ku pero ya Dios tin Nos a tur keda kos. buska kas hopi kaminda, Sí. hopi kaminda nos a keda buska kaminda pa nos a baha, pero Dios a focus pa nos a bai Den Haag. Sí. Anto ora nos bai wak tur kos ku a pasa ku na final e rumannan ku ta tei ta ta bai tabata pa bai den country, anto nos a keda komo lider Ta Dios, nos a mira ku ta Dios mes a guia pa nos a bai den a. P'e nos a mira Amen. ku maske nos ta kere a bai den kampo, pero ta Dios mes a permití ku nos por a haña un kamber serka einan Sí. ku tabat nos por a bai na pia mes na bo por bisa misa bo por bisa na na despues. Nos a haña unu, pero einan nos no por a inskribí, despues nos a bai unu ku sí Nos a regel tur cos anto cu nos por a bay na pia practicamente. Kende nos a bisa ta Dios a dirigi Yes, esaki. henter e cos. Henter e cos. Pasobra ora mi ta ta na Corsou, mi ta ta haci oracion, mi bisa, Señor, di berdad bo ke pa mi bay Hulanda of bo ke pa mi keda Corsou? Di mi ami, di mi curason, Corsou mi ke keda si. Mi gana di bay niun Hulanda. Pero, Siendo cu bo no guia. si, siendo cu bo a nanci kinan. Pero, ora cu Un dia, komo mi ta den kushina ayanan na Koraal Spek, den kushina zinki, osea gewoon manera un un feeling ku un stem a papia den mi orea bisa mi, Steven, awo. Esei mi a tende, awo. Bende bo kona numa. Eri mi a bisa Sandra, awo. Anto eri nos a kuminsá bende ku nan, bende televishon, buta outo na benta, e outo di mi, outo di Sandra. Kuminsá buta nos konan na benta. Anto asina despues di un aña, despues di esei, nos a haña, pasobra nos no haña lugá dirèkt pa bin ahí. Nos ta buska ku buska, sin por haña un kaminda. Uiteindelijk nos a bin haña un lugá plat, ku haña por drenta ku ròlstul. So tur lugá nos a haña ta ta trapi ku kiko. Anyway, nos a haña un plat, anto e ora nos a bin, ku ta ta un aña despues di esei, pero nos a bin nèt nèt n'e ora ku Jennifer su mama ku otro rumannan tabata e plañá pa bai. Anto e ora nos a bin nèt nèt den e ora ei, anto mi no un pidi ni ora pa bira lider ni nada, pero uiteindelijk Jair a bisa nos ku nan a hasi orashon, anto Dios a mustra nan ku ta nos. Anto e ora ei mi di kuné promé, no, e di bai pens'é ku ki, anyway nos a apsept'é, con tal nos a bira lider. Pero mesun ku ku nan a bai, e momento ta bai yega tambe, no sa ki dia, ki aña i ki ora, pero nos tambe ta yega un kaminda, nos tambe tin ku bai. Bon, eh, pero Dios ta prepará tur kos nechi, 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 hinká den otro, manera Dios ke, pa e kos bai stapgewijs. Pero e obedensia mester ta ei. Pasobra kere mi, mi no kier a bin Hulanda mes. Dushi, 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 dushi mi ta ta einan na mi Kòrsou ku mi solo, ku mi laman. Mi kier a bin mes. Tur mi rumannan einan, mi hopi konosí einan. Dus pa mi bin Hulanda e koita ta un Un ko ferfelu pa mi, pero Dios a bisa awo. Anto ta yega un kaminda tambe ku Dios ta bai bisa mi awo. Anto e ora ta ora momento pa sali. Pero biyendo bek, mi ke sa Sherman ta kere bisa algu. Luego nos avansa ku e tema. Kier sa Sherman kere bisa algu e ora. Mira kon a abri sera, ta Natalie. No, no, mi ta sí, pero mi ta keda ya. Mi tin ko pa e bisa, pero mi ta keda pending. Ok, Pero no ok. ta mi keda papia ora ki sí. Ah, ok, tremendo. Ah, wel, ora ku brother mester, brother disa man. Wel, Ja. sí ta bon, sí, danki. Juist, juist. Ke men tremendo, ke men di beyendo bek mi rumannan. Um, pa, pa nos mira, eh, ke men esun dje marka de bestia aki, ta un asunto hopi profundo. Manera nos a bin ta papia kaba, e preparashonnan ku mester wòrdu hasi no ta ora ku e marka bin, ku nos ta haña nos den un huki sin pa kumpra, sin pa bende, anto e ora nos a bisa, ah, awor ta ora pa bai. No, ta lat. Pasobra anto mesun ku a pasa ku e hudiunan, nos a studia esaki bia pasá na Bon Notisia, 21 di desèmber, nos a presentá e tema aki di e salida pa pa kampo, Anto m'a konektá Mateo 24, kaminda Hesus a bisa, Ora boso mira e abominashon di desolashon ku ta pará den e lugá santu, sabi ku ta ora pa sali. Bo mene? Anto, dus Dios ta prepará nos di antemano. Anto e hermano bai ta bisa bo, niun hudiu. ku a sali ora nan mira e señal, pero bon, ainda Roma no a a a drenta ataká. E tabata pará pafó dje siudat, anto yori nan a rondoná e siudat, despues nan a kita bèk. Anto ora nan a kita bèk, e hudiunan a bisa, Wanta, señal e ta! Anto nan a bula sali, pero ta tin hopi keda den e siudat. Anto awor esaki mi kier a bisa, e hudiunan Tabata tin tur kos, e kos ku Alba bisa e ora, ta bon mi ta bin bek riba dje. E hudiunan a stok Jerusalem ku masha hopi kuminda mes. Hermano White ta bisa, segun historia, ta tin kuminda de sobra pa nan por a bai basta un par di tempu kuné. Pero, Tur e kuminda ku nan ta tin, finalmente e romanonan a kita tur. Nan a destruí nan, plus nan a kita tur. Anto ta tin, e ta bisa bo, hermano, e ta bisa bo, ta tin algun hudiu ta tin kuminda skondí. Anto e romanonan a fòrsa nan pa mustra nan unda e kuminda ta, sino nan ta mata nan. Dus nan a kue tur, no ta tin nada, nada, nada mas di kuminda, esnan ku a keda den siudat. Pero esnan tur ka sali, ora nan a mira e señal, niun no a peresé. Pero tur ka keda den siudat, tur a muri. Asta e gai, ta tin un un gai ku tabata prediká den e stat, bisando, Ai, ai, Jerusalèm, e tambe a muri den. Awor esei tambe ta un lès pa nos. E ta prediká i del a muri den. Pero, ya, ta bai tin algun martir tambe, Spiritu di profesia ta bisa nos, pero no ta tur martir ta supos di ta martir, pasobra nan me hasi nan me martir. Ke men tur eseinan nos tin ku para ketu riba dje tambe. Ok, bueno, nos ta bai kana djis un tiki mas promé ku nos sera. E buki di Revelashon ta kontené hopi símbolonan. E ta bisa, Pues e gran mayoria di nos no ta kos no ta skibí den forma literal, sino simbóliko. Manera e ta bisa den versíkulo diesocho di Revelashon diestres, Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprondementu kalkulá e number di e bestia, Pasobra e number ta number di un hende i su number ta seis seis seis. Aki nan tambe tin hopi hende. Hasta mi a mira un video riba YouTube kaminda un guy a konta anto el a konta konta anto el a bisa ku Ellen White ta seis seis seis. Anto el a manda e video pa mi. Mi di kuné mi a splik'é ke koe nunka un por ta posibel. Pasobra Ellen White a morto I e no ta bai resusitá manera pa, kon bisa ku ei? Bin na mando. Ku nunka e no ta na mando. Dus e e profesia no por apliká di niun forma na Ellen White. Sí. Bon manera, dus esei ta esun aki. Ok. E prinsipio pa komprondé Skritura ta, manera Isaías ta bis'é, kon e ta bis'é? Òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, ayi un poko. I nunka pone bo mes pensamentunan di loke abo ta pensa ku e símbolo por representá. Wera, Deuteronomio bintinuebe, bintinuebe ta bisa, ta bisa atrobe? E kosnan, loke ta revelá. Sí, ta pa nos i nos yunan, pero e kosnan sekreto ta pertenesé na Dios. Ok, dus Beibel mester ta su propio intérprete. Ok, laga mi wak kiko mas. Ok, laga mi kana, mi ta kana djis un tiki mas, anto nos ta sera. Bon, rumannan? Ok. Revelashon diestres, diesseis te diesocho. Dus nos ta mira e marka simbóliko aki ta wòrdu duná na man drechi òf na frente. Kiko e mene esei, mi ruman? Man drechi. Dikon na man drechi òf na frente? Revelashon diestres, diesseis te diesocho. E pregunta ta, Steve? Dikon e marka ta wòrdu duná na man marka na man drechi òf na frente? Sí, tin ruman. Dikon e marka ta wòrdu duná na frenta i no na man? Na man drechi òf na frenta? Dikon nèt n'e dos kamindanan ei? Ok, Sandy bisa ku bo mente bo ta tuma desishon. Ok. Frenta bo lóbulo frontal bo ta Frenta bo lóbulo frontal bo tuma desishon, anto ku bo man bo ta hasi akshon. Bo ta traha, bo ta bo tin akshon. Korekto? Ehekutá loke bo a pensa. Sí, ehekutá tambe loke bo a pensa. Entonces, ora bo ta simbóliko, eh? Dus, no, bo ta bai mira un marka na frente di hende, pero si e desishon ta den e mente. Ok, e ta bisa na punto dos, bo no por kumpra nin bende si bo no tin e marka aki. Dus tur ku aseptá, den komienso Jennifer a menshoná ku adorashon ta bai hopi mas dip, Ta bèrdat, pasobra adorashon no ta gewoon hinka rudia, baha kabes, no ta esei so ta un adorashon. Adorashon tambe ta desishonnan ku bo ta tuma. Ta kon e? Dus si bo no si bo disidí pa sigui e bestia òf adorá su imágen òf tuma e marka, souiso lo bo no ta parti di e sistema. Anto punto tres ta, e marka ta number di un hende i su number ta 666. Ok. Seis, sí, 666. Sí. Sí. Ta verdad, dice 666. Sí. Eh, te asina leu, e ta, e ta comprendibel, mi rumannan? Me ku mi bai rond af. Ke parti di orashon ta bai ta disi, abo ta bai ta disidi ken bo ta skohe, ken bo ta adorá ku ta Dios òf Sí. ta Satanas. Korekto, korekto. Un desishon e ta. Tuma den bo bida diario, bo tin wak ta kua bo no kiko bo ta tu, kon bo ta tum'é, sea pa adorá Dios òf pa adorá e enemigu. Pasobra Juist. bo ta adorashon, bo ta bo ta komprendé ku ta adorá Dios, alabá Dios, glorifiká Dios. Pero e manera pa bisa Jennifer a splika mi no a skucha esei, e ta bai mas dip ku esei, pero ta importante pa trese e parti tambe dilanti. Korekto, korekto. Esei ta un parti tambe riba su mes ku ta bon pa nos por bai tresele. Pues e ta konektá ku e marka dje bestia mes, lokual ku nos ta studiando. Como mi dice, adorashon bèrdat ku si bo ta bai mei ku sierto kosnan ku no ta di Dios tambe bo ta bisa adorando e enemigu. Oye, dus tin hopi forma, e ta hopi amplio, berdad. Sí, so kora bon, e marka dje bes e ta un preparashon e ta hasi. E ta, e ta, bo ta prepará sea pa e último yobida òf bo ta prepará pa e marka dje bestia. Tur dos ta un preparashon ku ta kana hiba. Ta mesun kos si mi ta kultivá, planta un pal'i patia òf un, ya, un pal'i lamunchi mi por bisa, Uiteindelijk ta lamunchi mi ta bay haña si ta esey mi ta haciendo. Pero si mi ta bezig ta desea un pal di lamunchi, pero mi ta plantando un pal di apel, ta apel mi ta bay haña uiteindelijk, no e lamunchi cu mi ta desea. Dus ta depende cua similla bo ta bezig cune, ki bo ta haciendo, e ta produci e co cu bo ta haciendo. Dus mesun cu e marca, si mi ta trahando pa ricibi e e e marca dje bes, pero mi ke haña e ultimo yobida, te marca mi ta bay. Y no e ultimo yobida pa termina e obra. Ok, dus esey ta e parti, ya, mi ta kere e partinan despues lo mi tin cu lag'ele un next estudio, pero mi kier djis clausura rond af dje forma aki. Tin algo cu Romano cu nos a studia te asina leu awe cu bo ta bisa esaki tabata e cos hopi importante cu mi a siña awe te asina leu. Un ruman of tur cos tabata importante of. Tira banda bisa. Nada? Ok. Ja, mi kier a djis bisa Steven ku ami ta haña eigenlijk e les kompleto importante i interesante. Dikon? Pasobra ora bo bai wak e les kompleto, ami tin ku bolbe wak esei. Mi no un par di bia mas. Anto daarnaast mi ta kere Steven tin lesnan tambe otro pa duna ku ta bai ta. Konektá ku mi. Juist. Dikon? Pasobra Tur ta konektá ku otro. Sí. Eigenlijk, bo no por kita nan fo'i otro, sino bo ta keda mes algu tambe ku ta importante p'e Sí. lès. Ke men. E ta e tabata hopi bon, hopi bon, pero mi ta kere nos berdad, meneer Steven a bisa, aki aya, si nos tin mas cos di bai studia, si esei cu nan ta bai mas diep, si. Si, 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 juist, juist. Tin mas ruman? Danki, Roanela. Tin mas ruman? Ok, si no tin, no ta nada, yori nos ta, um, mi bisa go, yori nos tin ku sera ku petishonnan di orashon. Nos tin petishonnan di orashon. Nos tin petishonnan di orashon? Sí, ami tin unu, pa Dios yuda nos pa nos por obedesé su palabra i sigui kana segun su boluntat i pa nos habri nos wowo, orea, alma i mente pa e por guia nos ku su Spiritu Santu. Pasobra Amen, esaki ta serio. Amen, amen. I Amen. por sierto, segun hermana Jenny ta papia, nos tin nos otro ruman tambe. Famia di Jenny tambe ku ta bezig kaba leu e ya ta bai beke tambe ta bai laga nos. Sí, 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 sigur, sigur. El a kuminsá tereno te i kaba i nan na San Domingo kas ta bezig. Nan ka biba ei atrobe. Juist, ke men di aki poko dia nos brother un tema pa prediká. Ya, Nunka e palabra. no lanso la bai biba San Domingo. Ke men e brother ta bezig ta preparando. El a mira e advertencia, el a haci su accionnan, el a haci su preparacion, dus e ta, e ta bezig. Ke men di, hopi di nos rumannan si mi ta mirando cu ta tumando e accion. Anto bo sa ki ta tristo, si uiteindelijk mi bisa, hombo, mi tambe por ora asina aki tabata leu asina, pero m'a keda draai rond. Dios yuda nos, kese esei ta mi peticion avenochi. No perde speransa, so na Sí. Kòrsou tambe tin kampo pa nos bai traha ya. Ya, No unda perde ku Dios manda bo. Unda ku Dios Pasobra manda. tin rumannan, ya, ya, tin rumannan tambe ta prepará tereno ku Sí. kos pa ora ku nos tambe bin pa nos por sigui huntu ku nan. Sí, sí, sí ta sigur. Mi kurason ta aya, aya tin kos pa nos tambe traha pa gana almanan pa Hesus. Sigur, sigur. Pero bon, m'a menshoná hoy e brother San Domingo, pero es lógicamente tin mas paso manera nos a menshoná e ora Papucho, enta San Domingo lo bai, lo bai Honduras. Ya, mi ta Comprende? komprondé. Juist. Menta kada ken Dios ta mustra nan na unda pa bai. Nèt di bisa, ta kaminda Pero, Dios mi manda nos. sí, pero e punto ta si, no ta Kòrsou, no ta Hulanda, no ta Kiko, no ta, no ta esei, no ta e point. E point ta, nos mester den e kampo si. Si, si ta na Ya, e ta Hulanda mes, si ta na Hulanda mes, bo ta keda, bo no ta keda den Rotterdam ku, ku, ku Kiko ku ya, esei no ta e intencion. E intencion a lo menos bo ta den boerderij, mi sa ku ta na Tilburg patras. Te mi koe trobe lugar leu eya. Pero Leu, ki banda dorp. Leeuwarden, den Ya. Dungen patras eya, trailon, manera di bisa trailon, mo di bisa. Pero No. con tal den un platteland. Bon, esei ta, esei ta esun ku bo tin bo awa, bo tin bo plateshon, kaminda bo por ta independiente dje sistema. Esei ta e point al final. Anto ya, uiteindelijk nu hende no por bisa otro unda nan pa tin ku bai. No por bisa hende, no, bo tin ku bai unda of no. Kada ken Dios ta guia nan manera Dios ke. Anto esei ta keda na kada ken. Pero Amen. e punto ta si ku nos tin un sali si. Sí, sí ta e point. Ok, dus mi petishon, promé ku mi bai pa Jennifer, mi No, no, petishon mi tin ta. un, un, un Sorry? pregunta lié. Nos ta sera sabat huntu, toch? Sí, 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 awor ke nos ta sera, nos ta sera Es, ku orashon promé. Eh, ke men ke petishonnan. Anto, sí, nos ta bai kanta tambe pa sera, sí. Pero e, e petishonnan ta importante, pero nos no lubida. Dus mi petishon ta, pa Dios eh, yuda mi, yuda mi famia, pa nos tambe por obedesé e mandato aki di e siudat di siudat al kampo, anto pa Dios por mustra nos unda, ki ora i duna nos e sabiduria pa hasi esei. Amen. Esei ta, anto souiso mi ta pidi esei pa kada un ruman tambe. Amen. Riba e Zoom aki, den tur nos iglesianan na Hulanda. I ya, mi otro petishon ta pa Dios move riba kurason di tur nos predikadornan. Dunadónan di estudio ku nan por trese e realidatnan aki pa e pueblo. Ok, Jennifer tambe tin un petishon. Sí. Guiansa di Spiritu Santu. Amen. Amen. Yes, yes, guiansa. Pa mi tambe, mi tambe ke e, e mesun um, petishon di Steven awor ati, e mi tambe pidi pa hasi pa mi, pero pa nos tur, pa nos tur. Anto um, um, guiansa di Spiritu Santu bèrdat. Pa ora, pa ora ku Spiritu Santu papia na mi, mi siña skucha. Amen. Dios sí de nos verá pa abrir nos oreya. Esei Yes. ta mi petishon. Tin mas ruman? Tin petishon? Sí, Steve. Sí. Um, eigenlijk e ta asina ku manera tin nos rumannan ku sa ku Señor a saka nos Sí. na aña 2020, kuminsamentu maart 21, nos tabata bai Afrika, pero Señor a sera porta pa Afrika, nos ta balando na Kòrsou, pero mi a bisa Nathalie si, ok, awor aki ta richting Kòrsou, un kaminda ku mi por bai na Kòrsou ta banda bou. Señor a bendishoná nos ku un plek na banda bou aya, pero na aña diesnuebe, binti diesnuebe, mi a operá un heup, anto nan a bisa mi ku e otro heup tambe ta un beginnende heupslijtage. Pero ora ku a bai Kòrsou ei, ya, bezig ku tramentu, ku kiko, ku kiko, tur eseinan, di mi bo ta balas e otro heup. Anto mi a puntra Señor, kiko tin ku mi tuma lugá awor aki? Anto, ya, einan na Kòrsou ei, mi tin masha konfiansa den nan mihó bisa. Anto asina Señor a manda mi bèk akinan. Mi a bin operá e heup. Awor ki tin nuebe luna ku mi a kaba e oper'é. Tegelijkertijd mi tin tambe un wowo pa mi kambia un lens, nan tin ku implantar un lens. Pero esei un ta tin dòkter, pero na hopi orashon ku nos a hasi, nan a yama mi djabièrnè, bisa mi ku hende a kai afó, dor ku mi ta beroepschauffeur, ku hende a kai afó, mi tin un tiki vooraan ku mi por bin djaluna. Kei si djaluna mi ta bai pa mi bai midi e lens pa mi por implanteer despues anteora Castillo ku mi paña hala kita bek. Paso ya mi ta bisa mi sa ta ke plan ku Señor tin ku nos paso m'a komprende si ku ya kaminda nos ta bai òf ku tin ku bai bo mes ta tòg un tiki na e parti gezondheid ke si ku Señor a kambia dos soip nobo. Wowo tambe mes ta bon paso ku nochi sera ku bo tin ku kore Ya, bo mester sa tur bo ta bai, bo bai ku otro ta bira wasta ke eseinan. Ke si tene mi tambe den orashon pa Amen. djaluna ku tur kos a bai bon ku e e midimentu di e lens, anto ku mi Amen. pa e e oportunidat ku mi por oper'é mas leu ta posibel pa si ku nos por a kita bèk pasobra esun tin bin bèk akinan despues di 33 aña mi Sí. sinta kome friu ku hagel ku sneeuw te na Zeeland aki Sí. e ta e ta sali fei mi fei mi sistema. Awel, sí, sí, sí. Amen, Bastante amen. yuda mi kompañá mi den de Amen. orashon p'esei. Nos ta resa p'esei tambe, awe. Mi tin Nos ta mi bai tin mas resa. ora mi tin mas testimonio si di e baimentu kon Señor a bai manda nos ku tur esei pero esei lo mi ta hasié despues di otro programa. Ok, ok. Sí, Sí. no ta largo, brother, bo dale, sí. Wak, mi ta mi ta mi ta hasié kòrtiku. Wak, m'a tara 25 aña riba bus na Rotterdam. Mi ta biba na Rotterdam, riba 33 aña di Rotterdam. Ya, Nathalie tabata traha riba su mes zzp'er. Nos ta tin un bida di lux. Gewoon un luxe bida. Kei si no no tin mester nada, bai vakansi dos be, tres be pa aña tin ora. Pero kiko a pasa, Señor ta mustra nos, no, esei no ta kos ku nos Señor ke pa nos biba deforme. Nos tin ku sali for di e grote stedennan, nos tin ku sali, nos tin ku sali. Pero kada be ku bo a ñe, bo ta hasi bo kurason duru, anto ora bo ta bisa, no, bo ta e bida lux, bo bo sa kon bo ta keda bai bai bai, pero despues na trabou mes Señor a laga mi mira, paso den bus di mes nos mester a yama pa bisa haltenan, pa bisa pa yega na stacion kiko bo tin ku yama. Tende ki damas y heren, nos yega na stacion aki aki, prepara bo kosnan ku bo tin ku ba, pasobra mi tin masha tempu, ta un par di sekondo bo ta hasi awe por di nan, e laga nan drenta, awe por patras, laga nan sali, pa bo sigui kore. Nos a haña opdracht djariba ku nos no tin baki bisa damas y heren mas, nan ta avisa nos pa nos bisa geachte reiziger. Wak manera Casey, esun di damas en heren, si bo ta laga kosnan bin riba mi pa waarschuw mi. Anto tambe bo ta mira manera riba hambrinan, kaminda busnan ta para ku tram keseinan, nan a bin ku poko reklamo, dos hòmber pará gewoon ta brasa ta sunchi, òf dos muhé pará gewoon ta brasa ta sunchi. Awor ora bo siña bo yunan na kas norma a warda, Anto ora nan sali ora nan mira e e e e potret nei, nan ta puntra bo pa a ma awor ki si mi sa ma ta kon esaki ta sinta den otro. Anto eseinan tur eseinan ta sosode den grote stedennan prome ke bai mas ta for na platteland. Anto ora mi di ku Nathalie no warda ora ku mi hasi 60 ai nos ta nos ta kosa pero den un tempu masha kòrtiku Señor a mustra mi tòg no Wak pa sosodé ku i manera ku a sosodé ku Sodoma ku Gomora. Asina nos a kuminsá pak kosnan. Nos a kuminsá pak kosnan, anto ami ta tin gana di bai Kòrsou eigenlijk, pasobra mi no tin un band ku eigenlijk. Ya, m'a bin Kòrsou, m'a biba mas na Holanda aki ku m'a biba na Kòrsou. Anto nos a plania ku nos por bai Afrika bai biba. Nos a haña kas tur kos na na Afrika, pero e kas ku nos a haña dor ku nos keda bai ku tur loke e kasnan den container, anto e kas tabata chikitu. Anto ta tin un shon ku na haña un kas mas grandi, na haña un kas mas grandi, e pastor ku e ruman di iglesia na haña un kas mas grandi pa nos, pero ta tin un shon den e kas ku a pèrdè trabou pa kuenta di kofi ku eseinan. Anto e ora ei nan di nan ta e papia kuné pa wak mira si e ta sali pa nos haña e kas, pero ora nos a buta nos mes na su na su na su posishon. Anto nos a pensa no e persona ke a traha tur tempu pa paga su kas dor di kofi un pa yuda el a pèrdè su trabou pero el a den e kas anto awor ta bin un buitenlander kiko por pag'é pa bin tuma e kas. Anto nos no a sinti nos masha bon. Anto ora e señor a bira man, señor a sera porta direpiente ku e e Embasador ku mester a atendé e kosnan ku di mi penshon ku kon mi por hasi biba einan ku vergunning ku verblijf ku tur eseinan direpiente den Rotterdam direpiente el a bai gewoon nunka mi no por hañ'é telefòn un por hañ'é telefòn un por hañ'é riba mail un por kei si e shon a pèrdè gewoon fe fe at boven anto Nathalie di no shon mi kos aki no ta no ta bon anto ami ta tin ègt gana pa mi bai Cabo Verde ta Praia e eiland mas grandi di di Cabo Verde anto tussentijd m'a dien mi ontslag in m'a prepara mi parti di pensioen kas ku tur eseinan ke si ta yau kaminda kosnan ta paketá na den container ke si ta yau kaminda bo por draai kosnan bek. Anto e señor a mustra nos no a esi bosnan ta bai mitad di kaminda bo sta na Kòrsou asina nos ta bai Kòrsou. Nos a bai Kòrsou dia formi pero tòg ya ami no sa m'a keda fei ku mart 2021 te ku aña pasai m'a bin pa mi operá e heup ya mira mi plek isi na Kòrsou lo mi sa ku lo mi a yi pero tòg trae mi kabes si òf trae nos kabes vooral pa Nathalie e ta papia ku Dios tur dia ta kiko nos tin ku hasi presis bo koné pero ta hopi bon si pa sali pero bo mester prepará anto tene Dios su stem. Ai mi mira kon Dios a papia ku mi letterlijk ora mi a yega na kaminda mi ta traha na RT mi ta tin hopi problema ku mi koleganan pero despues kon ku mi a bin mi a bin kosa den nan mi a bin stablesé mi mes den nan Señor ta bon pasobra ora Señor a kita mi fe trèm manda mi bus traha rooster na RT traha rooster hinka mi den dje ku mi ta traha fe djaluna djabièrnè tur wikèndnan mi tabata liber anto mi ta tin masha problema ku mi koleganan pasobra mi a keda kobra tur mi toeslagennan di nachtdienst di wikènd ku tur esei pero mi ta traha hoy djaluna djabièrnè anto ora mi a bin haña sa nan a hiba mi bònt nan kiko mi bin haña sa dor ku nachtdienstnan ta kuminsá mitad di shete di anochi nan ta kaba mitad di shete meinta Señor Dios a traha un rooster pa mi ku mi ta kuminsá un ramtijd di sinku ora i minta te shete ora di anochi. Un ramtijd. Ke si mi por kuminsá mitar di seis te mitar di ocho, esei mi ta liber, gebroken dienst. Esei mi ta kuminsá bèk mitar di dos di mèrdia asina te, bo a bisa, seis ora, mitar di shete, algu asina. Ke si nan no por a mishi ku mi toeslagennan. Pero e Dios ku mi nos ta sirbi aki ta bon, e Dios biba aki. Mi a hala mas, mi a hala mas na Dios Na keda bringa mi, Señor a koe mi a ser mi mentor. Dios, Dios ta bon. Señor a koe mi a ser mi mentor. Ora ku m'a bisa nan, m'a yega serka mi director chef, m'a yega serka dje, mi di kuné, si mi ke kita fi trabou awor aki, ta kuantu dia mi tin adin? Ora nan a bai konta, tabata december, ora nan a bai konta, mi ta adin te mart ku mi por a kosta. Haña e dianan ku e oranan ku tur eseinan. Pero Señor a regla tur kos pa mi. Dios ta bon, e a regla tur kos pa mi. Awor ku mi a din mi ontslag ken ku mi ta bai, mi koleganan mes ta tin hopi mas problema ku mi mes ku tin ku bai. Ta masha kosa. Tur ora ku mi yega nan ta papia, No, Sherman, pensa bo bon. Dor ku nos tabata ambtenaar, nan ta tin regeling ku ban bisa ku si bo ta bai traha otro kaminda, bo ta bai ku un jaar terugkeergarantie. Ke si bo ta bai un ai, ke no bai bo ta bin bek, bo ta sigui ku bo kaminda bo a bai. Anto mi a tende otronan ta bisa, no, shon por bai bin bek pasobra shon bo ta ku penshon, shon bo ta bai ku vroeg penshon, e por bin bek pasobra e ta todo un ko. Otro mende a bisa mi, shon, pensa i bon kere mas ta do tre ai of por bai seis shete por ba ku penshon. Mi di ku nan, no, Señor, nos Dios a mustra mi ku mi tin un sali fe di aki den. Mi ta bon tur kos aki den, mi tene na mi zin ku tur kos, mi ta bon ku pasan tur, pero mi a tene na e stem di Señor, Señor a mustra mi ku ya awor ka yega ora ku mi tin ku sali. E tabata fácil dor ku e lux mester ta keda atras, pero Señor a primintí ku bo pan ku bo awa ta sigurá. Anto nos ta bai riba esei. Amen. Amen. Sí, Tremendo, el a tremendo. primintí esei, nos ta bai riba esei. Juist, Sí, juist. sí. Yuda tene mi den orashon pa djaluna ku mi bai pa midi e lens aki, ku mi por Sí. oper'é mesora ku mi pala kita bèk paso ya e ta e ta kosnan ku bo ta bisa nos tin ku tene na Señor su stem. Amen. Sí, Amen. nos tin ku tene na Señor su stem. Mi ta masha Tremendo. kontentu ku mi por ta den e Zoom aki. Mi ta siña tur dia fe bosnan. Ya, bosnan ta tende mi stem masha asi. Sí. Yo ratu ratu Natalie si ta Papia ta mas cosa. tantu, sí. Sí, na hoy Juist. mes mi ta kere la kabia aki. Juist. Pero Dios ta bon. Dios ta Juist, bon. juist. Sí, Tremendo, Dios ta bon. tremendo. Sí. Otro testimonio mas, de verdad. Amen, Tremendo. amen. Dios ta bon, Dios ta bon. Esei ta Amen. rumannan ku a tuma akshon gau. Amen. Ya, ti ora e kos, e kos ta bai pa tene, tene Señor su stem. Juist, Ora ku juist. tene Señor su stem, pasobra el a primintí ke ta huntu ku nos. Amen. El a primintí ke ta huntu ku nos. Wak, e sistema ku mi ta biba den Rotterdam ei, Steve, mi ta bisa di mi kurason, mi tabata biba den un luxe. Nata, Casey, mi tabata tra dor di mi edat tambe, nos ta ambtenaar di mes, bo ta haña, mi tabata haña diesnuebe ATV dagen. Huntu ku mai 27 verlofdagen pa aña, 19 ATV dagen, anto dor ku señor mes a traha e roostingkamer den, nan no por a deel mi ATV dagennan, anto nan ta duna mi nan, pa mi mes ku yena nan manera mi ke. Anto ki mi tabata hasi? Mi tabata kue mi fakansi, mayoria be Oktober mi ta kue mi fakansi, anto e 19 dianan mi ta buta nan tras di mi fakansi, ke si mi tin, bo ta yami ku Mi tin tin ora bai dos luna ku mi tin Vakantie. vrij. Sí, asina ku nos por hasi bai vakantie, hasi nos kosnan. Kei si Ja. nos ta tene gewoon un, kei si no ta Dushi, tin mester dushi. laga nos bisa nada bei extra. Juist, Pero ya, juist. Señor sí tabata mira ku e plannan Sí, ta pa nos precies. biba den un luxe asina, entonces Señor tabata buta e kosnan, buta e kosnan, pero ya, bo ta hasi bo orea, sera bo orea, bo ta hasi bo kurason duro, pero ta yega kaminda ku bo ta bisa, no, Un pa sigui bai asina aki, paso ya e ta a keda ta sosode manera Sodoma ku Gomorra no ta kima muri den Rotterdam den grote steden ei, paso ora ke bin pa destrui e piká, anto ke haña nos tambe den bisindario di e piká ei, nos por laga ta tene den e piká, pero nos a tende si ku nos mester a sali, pero bo sali, bo a keda paso bo ta tene na bo smak, na bo zin, luxe. I esei a buta ku nos a Nos Sale. a bai, sí. Tremendo, tremendo. Sí, amen, amen, amen. Danki, Dios ta, brother. Danki. Dios ta bon, Dios ta bon. Mas ku Amen. bon mes. Asina mes. Sí, Danki de parti ei. sí, Bueno, amen. si tin un petishon mas pa nos por bai di orashon, kaba nos ta kanta pa sera. Tin un petishon mas? Bueno, y ora nos ta bai. Ah, petishon pa mi i pa mi yu. Ok, Elizabeth mira tambe pa su yu tambe. Aha. Yu number. Ok, nos ta bai resa. Steven, pa mi yunan tambe, Steven, i mi ñetunan, bo. Yes, tambe. Pasobra Eli ta hasi aña mañana Dios ke tambe, es un un di esun hombernan ta hasi aña mañana Dios ke. Dus mi keda am gradisí Dios pa esei tambe si ku Ja. Of mijn dus ke awe la sian kaba. Avanza solo ba. Sí. Tremendo, tremendo. Bon Dank. siman, por cierto, tambe. por te digo. Amén, igualmente. Sí. Bueno, nos ta bai den e palabra di oracion. Nos vamos cabez. Tata di amor, awe Señor riba e prome dia di siman. Nos ta gradeci bo, Tata. Jammer ku e sábado a pasa, pero nos ta gradeci bo. Nos ta drenta un siman nobo atrobe i nos ke drent'é ku bo. Tata Santu, nos a mira tambe awe Elias Siain, ku bo por bendishon'ele grandemente, Señor, ku e por bira un di bo yunan tambe ku ta para duru pa bo bèrdat. Transform'é, tok'é, gui'é pa medio di bo Spiritu Santu, asina e por bira un di bo testimonionan di kon bon abo ta. Kada sa nos ta resa pa e sobrá yunan, nietunan di ruman Nela, i tambe ta pidi pa guiansa di su Spiritu Santu i tambe pa Dios por gui'ele. Señor, pa bo por mustr'ele ki ora, na unda pa sali, ki ora pa bai tambe. Tata, prepar'ele. Edmira tambe ta pidi pa su mes i pa su yu, pa bo por bendishoná nan tambe. I Señor, e mesun kos tambe, e tambe ke obedesé bo, pero e tin mester menko ku nos tur, bo guiansa, ki ora pa sali, unda pa bai. Tambe nos ta mira Jennifer ta pidi pa e Spiritu Santu, guiansa di e Spiritu Santu. Nos tur tambe ta pidi esei, o Tata, nos tin mester dje pa nos famianan, yunan, kasánan, Tata, esposanan, nos ta pidi awe tambe, Tata Santu. I Señor, en bèrdat yuda nos pa nos por obedesé bo, bo bos. Nos ta mira e marka dje herida ta for serando kaba, Tata, nos dilanti. Pronto lo e kura kompleto i ta p'esei promé ku e dekreto di e lei dominikal sali, Señor, nos ke ta bibando, Señor, den kampo, proveendo, Señor, pa nos i nos famianan. I tambe, Señor, ora ku e momento yega, nos por hui bai den e serunan. Pero nos ke ta prepará, nos ke obedesé bo, pero nos tin mester di bo guiansa i bo revelashon pa mustra nos, Señor, i unda i ki ora. Tata benshoná tur ruman Sherman tambe ku tin ku bai djaluna, djabièrnè. E tin ku bai, Señor, pa e wowo, e midimentu di e wowo, Señor, ku abo por para den esaki, pa tur kos kana manera abo ke, i pa asina, Señor, e por regla esei ku dòkternan, ku e wowo por mira bon bèk, i tambe, Señor, pa e por kontinuá kaminda abo ke pa e bai. Tata Santu. Nos di e famia aki, Sherman, Natalie i kada unu di nos tambe, Jenny tambe pidi Tata bendishoné grandemente, tambe Tata tur ruman ku ta den e Zoom aki, bendishoná nan rikamente, grandemente, pa nos tur por ta hendenan ku por tuma e akshon aki, Tata, pa medio di fe. pa nos por biba den e kamponan i prediká den e siudatnan. Ta nos pidimentu, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Bueno, nos tin un kantika pa sera kuné. Kantika 50. Kantika. 50. Mi ke kuminsá e promé estrofa si mag. Bon, nos a tene kantika 50, nos a tene un stem mas tambe te den background. Kelly ora pasa mi dilanti mane trampa ta así bam. Ke ke brum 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 riba do wiel. Jerry ora bula dilanti tur hende le wa. E ta tin e ko mane mi bisa A, me, mane mi bisa e M. La kita palabra pa boca. Ah. Eh, ke- 50 pa bisa, no? Sí. 50, ok. Eu vou stop recorda. Sí, uh, danki pa acordarme.